Belê. Got ebtara me ebtara hazir im di her tiştî de. Ez ê xelf el kewalîs bim haliyen. Leno berî vê demê berî vê demê zirûfên min nexweş hebûn. Ez li cem wext teng bû. Niha jî di xîlal hefteyekê zirûfê min xeyrî subhanallah yanî. Ez zanî çi. Min jî min meselê te em bi hev re her hefteyekê em diaxivin. Em nîqaş dikin ko giştî ko ko negiştî ko. Got wela hal mesele hone ye min got ebtara me xelas. Ez ê vê û min roja min jî cem min munesebe îro hebû. Ez çûm û ez vegerîm jî. Ez neçûm. Û ez niha roj rûniştim li mal. Ez nagihîştim. Dawet li cem mamoste Usame dawet hebû û li cem mamoste Şeyban dawet hebû. Mamoste Usame çû dawetê û ecele vegerî. Mamoste Şeyban nikenî vegeriya. Neyse. Kul el hub, hezkirinek mezin ji her kesekî me re hore dike, şolê bi pêşlêxistinîkê, bi binoqtokiyê, bi muşarekê, bi çî se silov û rêz ji wan hemiyan re. Em fermî dest bernamecê xwe dikin, piştî xêratinê mamostê xwe yê ezîz dikin. Ez wek min bi we re gotî, min nav xistine kartonê, manî got nebin te xêr anî me hember filonî, manî tu min bişkîne ya te anîm, 25 nav di vir de ne, em ê di du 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 bikişînin. Siretî xwe mezin bike û kartê pê pêç milet ke kartonê. Siretî xwe mezin bike. Kartê mezin bike. Ey havaye di vir de ne, di kartonê de ne. No no ne meselê nov kî tê de ne ezid vê de yani me fî Navê kilamcî ya duê kartonê de ezmîşkirî ne. Êkê te diya bikişînê. Erê. Di nav kî derketin êkê derkevin hember hev dibistirê. Tên hemberê hev de. Em dest pê bikin mamoste Usame, mamoste Em Amir. dest pê bikin erê. Tamam. Birê dêca em niha di duyo dikişînin du pelko. Navê du kesan werê li hember hev de em ê wana derxin gêstê wê werin li hemberê hev de bistirin. Yek ji wana dimîne yek jê mondiyel derdikeve. Ê Yekê Mazlum Dara. Oo. Mazlum Dara. Mazlum Dara û Semîr Efrîn. Mazlum Dara, Semîr Efrîn ji kerema we be gêstê bişînin ku em we derxînin ya reqem sisê ya zikin ku ez we di nav re bibînim. Kes ji xêrî wana reqem sisê ya zimekin. Mezlûm Dara, Semîr Efrîn. Mezlûm Dara, Semîr Efrîn. Xêra we be temam Mezlûm Dara bi me re ye a gêst qurban. Ma Semîr Efrîn Semîr Efrîn ji me re reqem sisê rêke. Biran û îg û nov derdikeve yanê me gotibû otomatîk ji bernamê cihê dikişê derdikeve derê dixesire yanê bê gobistirê. Kerema we be yanê wekê ereb dibên ez nizanim min li ser wê sabrê kirî min li me weşan vekirî me fîdyo daxistibû yanê nexweş e gerek bû me re hazir be komîte û milet li benda we neskine. Ka ez nav gêsta de binerim mamoste Zerdeşt min re horik e. Hinek hene navê heta navê xwe TikTok ne wekî navê donime ne lê ema ez hêvîdarim Semîr Efrîn reqem sisê ya zike. Semîr Efrîn bê ez hevime. Reqem sisê ya zike ji bo ku em te derxînin. Eger tu tune em ê şûn wîn navek din bikişînin em mecbûr ne Bibin uxreta û xêrê be. Uxreta û elû be wek mamoste Amer dibêje. Okey, ez ê ez ê şansekî din bidim. Eger tu hot, ez ê te bi kesekî din re derxînim. Pelkê te ez tek re davêm ew ê eva jî min ji bo şansa yanî ez nizanim bad iznê mamosta. Ez kê bişkînim, ez kê çekim ew ê. Dîsa di kartonê kim. Lê ema ekê navek din şînê bikişînim. Were hember Mazlum Dara. Nihad Muhammed. Nihad Muhammed. Nihad Muhammed qurban ger tu li vir e reqem sisê rêke ji me re. Erê min min şans dayê min tek ro çekir kartonê belê belê mamoste Rustem. Em yanê belkî meselê internet bê belkî li welêt bê kesin hene li welêt in li dever no Doğru. Em şans didinê. Nîhad Mihemed, Min tu diye kekê Îbrahîm şansê te hîn derneketî navê te. Erê yek telefîn Semîr kin eger hûn numerê wî zanin telîfonê kin vê re bêjin kerem ku were. Nîhad Mihemed jî jê re bêjin kerem ku were eger kesî ku nas dike. Ê min nav li cem min yo zikîrî ne fîdyo heta ez nebînim ez şexsen bi xwedê min zekîrê min belkî şevokî zanin hinekî zeîftî tê de heye. Na hîn navê te derneketî qurban navê te derneket besê Semîr derket Semîr ne li vir e û navê Nîhad Mihemed derket tew jî ne li vir e. Ez hêvîdar im ku bi va rengî li me nekin yanê dibê ku ez nika va kartona çekim ya jî kî bibim xilas tu ji bernamecê derket. Fe ez ê şansekî din dîsa bi te dim jî qurban çunkî min do xêrî te nedim te tê bibe a min yekî din şûnê kişand. Cemal Efrîn Cemal Efrîn reqem sisê ya zike qurban. Cemal Efrîn tu bi ma re êsa? Zike reqemê sî. Tamam. Her bijî ji te re tu şêr e. Cemal Efrîn li derê her du rêzdar Cemal Efrîn û Mezlûm Dara tên beramberî hev. Cemal Efrîn ewî ku mamoste Amir jê hez kirî dibe dengê wî şeydayê Efrînê înşallah ya Rab. Serkeftin ji we her du kara be. Niha î êkê bispêre me berê gotibû ê kemîrê xwe veke û û bila ne şexsên di çîşkê xwe were manî ku lijne wî bibîne ez kê Xwedê na bes daxwe ke em re'yê mamoste û seme jî em bibin. Hûn çû vedihesin? Hûn sûret bigirin û bistirîn kilama din ya hûn ku sûretê xwe vekin? Mamosta Amer di meselê stran de Nuqta heye fer dibin hudûr yanî yanî kesî ki İşte min got pirs kim çêtir e. Bi xwe hudûr bi gereke heqîqî be ser mesreh hebe firqa hebe bes ema ji ber ku em niha li ser layfê ne TikTok e hudûrê me gereke kesîk derkeve gerek nîvî xwe ji nîvî jor de werxiyan ji ber çi lano tiştek heye di vir de gerek di rû sîfetê gende rûçikî gende bibîne wextê distirê ya li te re xwe dijdîne xwe najdîne ê heye kilamê distirê bi rehete distirê bi tebeqê digire Ê heye jî distirê xwe dijdîne. Na kesî xwe kesî bi reheti distirê ez wî qebûl dikim bêtir te nas kir. Hev yek tiştê didê jî wextek distirê gerek edeek îmeê û temsîlî hebe. Desta, derê, çavo, rûçko me re dibîne yê heltira her bi stranê re munsecem e lê na hew jî derûrî ye. Heva yek ji beşa em dibên 20% nuqte li ser hene. Tamam. A nîhada ta nîhada tî ye. Em ê niha Ji keremê te mamosta Hesen kesî ki derket stira tê cî xwe pê dê. Yanî sûretê Erê erê ekê mezin bikim. Min got ez ji we pirs kim kî ji we hazir e dest pê bike ez sûretê mezin bikim dest bi stiranê bike? Silav û rêz berî gel cemaetê tev dara merheba ji mamosta gişt kara wekî bê gêr û nê çavane Xwedê we bêrê Xwedê emrekî dirêj bi we dê. Hev ev pêşketina wekî dibe ev xeto pir tiştekî rind e ji şewbêna ku dertên re yanê gerek mera li ser diqet ke ser wehdî xwe be di gi tiştî de. Silav rêz wer dîsa re. Nîhad Mihemed naka bi me re hat qurban Nîhad binire li bendê be me min navê te neşewtin me bon kir bes min tekro kir elbê min tekro kir qotiyê. Tê şansê te tikê bi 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 mezlûm re derketo lê emo tu niha li yocîkî mo heta navê te carek din derdikeve. A entê Nîhad wa vêr nas ne ne tu Nîhad Mihemed Nîhad Mihemed derket. Eno hîn navê te derneketî tamam silav û rêz min navê wî jî xist derê. Ka em mezin dikin bi îtîbar mezlûm dara destpêkê de li vir bû em hemî xwe ketim dikin em guhdarî Mezlûm dara dikin. Bes berî giya tê bibê tu ji ku derê tê xwe bidê nasîn heta niha min navê bajarê di we pirs nekirî ji bo ve li kêlek navê di we jî yazî kim û tu li ku rûy dinê. Tamam berî giya me got silav rêz cemaet tevayî re ji nîvanê te re mamoste Hesen Aslan û ji xalê Amer re û ji mamoste Usame re û ji her kesî hatî vê weşanê re. Navê me Mezlûm Dara ez ji nahiyê Bilbilê me şerqiya me erê ez ji Efrîn li Efrîn rûniştim min bes ez navka li Stenbolê me Belê. Tu navka li Stenbolê. Naam. Tamam qurban tu kê çi stranê ji me re pê dê? Em xwe ketim kin û em kê guhdarî te bikin. Stranê rehmetî hetana ku kî sayê rehmetî bêlê bes nemira maşallah deng hetana ku di çoyî kirmêj de û di her derekê de ê mamoste Ednan Dilbirîn. Sualekî bes mamoste Hesen ji kerema te be. Ez kanim Emer jî pirs kim ji ber hew ji min re ji min re Naam umrî min umrî min 31 e. Mewlidê 95. Tamam tamam. Fermi. العمر كله. Ekê bes talabek me ekê bes tabaqê bigirim bi tembîrî û ekê pê dimêne. Lê nox bes ekê tabaqê bigirim. Tamam sıkıntayê Dikane dikane lêxe dikane lêxe bi tembîrê xwe jî were muşkile tune ye. Bes muesirat sewtiyê memnû wekî din tu azad e. Bi tembîr vê tembîr tu hur e. Em tedexul nakin. Ez ê niha bes tabaqê bigirim û lêxim. Ekî bî manê kes nebe ona bî ona çî. Lano zanê maşallah. Berê dest pê ke. بعد اذنك مامۆستا عامر کەسیکی دەست پێ بکە گەر تەمبورێ لێ خست نەمشکلێ بەس ئەمە پشتی گە ستران بە تەمبور لێ خست بە تەمبور هات ستران جا ستران گو ئەتخوازم دەنگی ویژی بێ تەمبور بیسم. Sıkıntı kut. Tamam. Tamam. Sewda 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 ez birim pur spî bû ez kal kirim derdê eşqê wala ez birim rê nema ez kuva herim sebir nemaz bi sebrim rê nema ez kuva herim sebir nemaz bi sebrim İstirbari, istirbari Canim çi bu hezar birin. İstirbari, istirbari Canim çi bu hezar birin. Derdi eşkı ve dermanı Derman cera Katli nedin Gelek peçun Vekme muzin. Gelek peçun Vekme muzin. Sevda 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 birim Por spî bû Ez kal kirim Derdê eşqê Wala ez birim Rê nema Ez kuva herim Sebir namaz bi sebrim Weylo Xudê qurban navê te Ma ejîne eşqûlê te Weylo Xudê qurban navê te Ma ejîne eşqûlê te Li va dinyê mirû nedî maçeye L'axireta te maçeye Li cenneta te maçeye L'axireta te. Sevda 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 ez birim Pur spî bû ez kal kirim Derdê eşqê Wala ez birim Rê nema ez kuva herim Sebir namaz bi sebrim Rê nema ez kuvarım Sebir namaz bi sebrim Vay dengê te li dinê vê birê me Sağ be saat xoş. Spasiyo te dikim. Beriya got beriya got ez darim cem lijnê mamoste Zeredeşt bi me re ye û bes ji bo we jî ji bo kesê got distirin bila çavê wan el telîqa bê bes demê got şebo bistirin xêra te bê telîq biskîn nikom sekir min nizanî biskinan da îqaf telîqat tê wextê distirin bes feqet. Manê muşterek indîmoj nebe bi vderê re meselen Xwedê neke yekî talîqek şoş yo zike yekê bila bike û xwe bike. Şureta me çêkir bin mamoste ez bi xwe talîqa ez yani bolêm nalê talîqa Medî medî pisanoke ji xêrî te re me hevok kiribî serî xwe min ji bîr kir. Mamoste Usame berî ya ez darim cem mamoste Amir bes ez zêvîdar im dengê te pir yewaş e. Tu enoko dûrê te deng ji me re te ya semaê tê ke ya ema helikî dînê pir yewaş e. Na na ê mamoste Usame tu helikê manê deng. Dengî bilind e noko noko çi ye dengî min? Noko wextê tu we dibê rind e paşê bes tu şîndo darê deng pir kêm dibê. Teyib ez tiştekî bikim devokî. Ha, hetanî mamoste Amir nêrînê xwe didê erê noyê no ez narim cem mamoste Amir afwan. Dengbêjê din kê bistirê no. Ez sûretê Cemol mezin dikim pê rewînê nêrînê xwe bidim. Belê. Bi got mamoste Hesen nema got çi me ittifaq kir ino her di bi hev re bistirên xelas kin pê re. Erê erê min şoş kir bibûrin. Niha Cemol kê bistirê Cemol ke ku xotê biqedmînê Cemol Efrîn ne te wana xwe do bînosîn. Dengî me wana Cemol Efrîn. Erê mamoste. Dengê te nixwe çîşkê rind bî çîşkê nepar. Tu ji ku derê û tu li ku rûniştî qurbûn û emrê te. Navê min ewel jî Cemol Bekir e, ez ji gundî Efrîn me, ez ji gundî Raco me wekî dibên û wekî dibên ez pir kêfxweş jî bûm vê hevarê ez hatim ser vê layvê û vê musabeqê xweş û ser serî min ser çavê min cemaetê şêrîn û ez haliyen li Belçîka rûniştim. Haliyen li Belçîkayê? Evet. Emrî te? Xêra te be. Emrî me ez da heft salî me mamoste. Tamam. Spas ziyade dikim. Kerem ke. Û straneyekê bêjim ê hunermendê Efrînê ne Rêzan Bekir û Selah Birîm e. Telîqato biskînîn mamoste Zeredeşt. Hêvar giran e bi min, çi bikim nayê xewa min. Hêvar giran e bi min, çi bikim nayê xewa min. Şev tarî ye bêdeng e, dilip li pevenda min. Bila hêle ez razim civîne xem kulê me Ez carim perîşan e bê nave çîroka min Bila hêle ez razim civîne xem kulê me Ez carim perîşan e bê nave çîroka min De tu here şeva me. Ez ê li benda sibê me Hêviya min heye raha me De tu here şeva me Necivîne kulê me Ez ê li benda sibê me Hêviya min heye raha me. Şevam diçe berdawî westiyane çavê me Şevam diçe berdawî westiyane çavê me Berbanga me ronî da Hişyarem birînê me Hişyarem birînê min Li ber bayê sibê re Dê bêhna Efrîna me Bi can bûme penaber Li wir maye rihê min Li ber bayê sibê. Dibêhna welatê me Bi can bûme penaber Li wir maye rihê me De tu here şeva me Necivîne kulê me Ez hê li benda sibê me Hêviya min e yara me De tu here şeva me Necivîne kulê me Ez hê li benda sibê me Hêviya min e yara min. Ez spasiya we dikim gelek spas. Saat xweş kekê dengê te sax be xwî. Ez jî spasiyê te dikim dengê te sax be. Mamoste Amir, mamoste Usame ez cem kê de dest pê bikim we gul her dikono. Fermo mamoste Amir. Kerem ke mamoste Amir nêrîn li cem te ye her camê rastira yek Mazlûm Dara bî yek Cemal Efrîn bî Cemal Bekir e yek 31 salî yek 17 dew heft salî ye her yekî stranik xwe got we guhdar kir. Bes ez tiştekî bibim ji min re ser wesab jî hatî dibê mamoste xelî xenî bidûn ezif. Birayê dê jî taban muşterek e. Birayê dê jî we guhdarî fîdyoyê min kir lê we guhdar nekir. Keke Hesen Yani min sê çar cara di weşanê de di fîdyoyata de min gotî ezif mişkile vê re tune ye. Kok tune ye. Bi dengê xwe re horî kirî. Dibê ku lijne ji te bixwaze tiştekî vê tembûr jî bistir ew îşekî din e lê ema tu azad e tu kanê lê xînê û tu kanê lê nexînê. Eva yek. A di duyê tembûr ti carî dengê te xweş nake. Ti carî dengê te xweş nake. Kok, dengê te em guhdar dengê te dikin. Wextê tu dibare dikê ting ting ji xwe re lê dixê tu tu bi xwe bi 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 musîqa re dimeşê tu de tebeqê ji xwe re digirê ew mişkilok din e. Bes mumkin lijne te îxtîbar kê bê xeya bê muzîk jî ji min re bistire û dixwaze bi muzîk bimînê. Lê ema yanî kesê ku teqîm dike nexeşîme ebûs rah kin kes yanî yazê dike lazim xenî min sed carî got birayê dihêca meselê muzîkê mişkiletê ditine min negotî orgê îstixdam ke ema çi memnû e çi yasax e tiştê tevî memnû magrîfon û muesîrat sewtiye û keryokî der ev ne yasax in mem qedexe ne lê ema tembîr û gîtar li ser dengê te xetî nakin kerem ke mamoste Amir xwe sîra av kin. Îlakê bim çi te gul efkorê gemikê bigû to nigîj oqlî me çû miskine şoxê me dirêjî didin. Cemal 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 Delal Bavî Kal Ibn el Xal wekî dibên. Spas mamoste Delal. û şîr helal Cemal. Têrêrêrêm, têrêrê, têrêrêrêrêrê. Heva qerarê kilometre yimkin gereke tebeqe newa bêne, gereke newa bêne. Tebeqe mî. Mî ye. Erê mî misekirî. Cemal tu kanê ekonim wana bes hiç kanê zêde di alemeta zêde tu pêdê. Xudê Bes bê cimlî anib dengî xwe ji me re bibê. Ez tiştekî jî ji mamostê xwe re ez bêjim. Ê min ser gîtarê ez teqrîben ez kanim heta pênc akorda ino ez hisê xwe bilind bikim. Ez ino hîn siviktir bikim. Ez dixwazim ez çîçkê bilind bibîsim. Çimkî kilimê te ez têreyî pênc şeş alemet bûn. Ez Rast. dixwazim hîn zêde bê. Mişkile. De tu here şeva min necivîne kulê min ez li benda sibê me hêviya min e yara min. Aferin. Bes spas. Okey. Tamam. Kerem ke mamoste. Tamam ke mamoste Amir. Cemal. Tamam. Ev mezlûm re denkim. Tu teqîmê xwe bes em muhawele kin pir dirêjin nedin mamoste Amir 24 ne bereket. Xwedê pir bike. Yani ez bes li ser cemê reyê xwe bidim. Na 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 reyê xwe li ser kê didê bide bes tu dengê xwe didê kî bi kî re erê bi kî re no. Î erê î erê dikê pê dê ez bes hino şîretekî çûçika birokekî we çûçik. Î erê tiştî vê re we mebê. Nesîheto me dê te yî gotî erê û necihîye. Î no ro sebebê no xeber dijir te xêr got no. Feqet la xêr. Ne weye mamoste Usame? Tiştekî Mazlûm mazlûm dora. Bes daxwakê mamoste ez gotinekê bikim na bila nirnê xwe bide her duka dûra em ê teswîr dikin. Xastin mane em dirêjin edin ne bes didin o. Em dirêjin e dirêjin e pênc nirnê xwe bes disê deqo. Tamam kerem. Mazlûm konuşuyor. Mazlum telefderê gohdar ke ke bta rodan ke ser te. Kerem. Kerem ke qusîre semekin bes him şorek me bît. Kerem ke buyurun. Mazlûm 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 eke bibê me çi. Edin şansê te hero di meşta re hûn hatin hember te her dik jî nehatin. Şansê te Cemal hat. Cemal jî deng me 20 ne 20 min çavê xwe berdonî. Ne mişkile mamoste. Destpêkê live da vallahi yimkin dengî didî bû ê sî hat min çav berdon vî dengî. Ew tu jî ser min tê hesêb. Dizanî qurban. Tu ser min tê hesêb ez dixwazim te dilgiran nebe. Na auzu billah xwe çûbe. Vallahi dengî Tiştekî yavo bilakis hava bîdoyek ji vê korî re. Mero gerek ne pişta bifikirî pişê tim bifikirî. Sabi seka ruhi te xoş e. Bes yeke hîn em di dehane ziro tine. Cemal. Cemal. Mamoste Tarma. Em herin cem mamoste Usame, mamoste Amir. Te xwe ketim kirî. Tamam. Mamoste Usame kerem ke. Na cem ji bo mezlûm dara saeta xweş beriya. Deng xweş bin, deng sax bin ji her dakara. Bi nisbe ji mezlûm dara re ez bawer dikim tebeqa piçkî jê re bilind bû. Stran te tebeqê la xwestibû. Te belkî la la diyêz jî stran ne la la diyêz jî stran. Tebeqa hingî bilind bû te nevehesîbû. Tamam. Ev mişkilê pirsgirêkê mezin ji te re çêkir heta di mişkilê tenefus nefesê de mişkilek hebû. Ama ê Cemal ê Cemal Bekir ê Cemal tebeqa pir rehet bû jê re. Tebeqê mî di muzîkê de tebeqê mî û fa dibên et-tebeqat el-wusta evna berve ew ê te tebeqê barîton. Barîton jî pir rehetî ye. Yani heta însan nene bikun derin barîton distirê wextêk meselen û însan rehet be nexweş dibe dere ser mî fa distirê. Mî fa rêyê carna ji ber çi rehet in. Fe mamoste Amir ji te xwest got tebeqakî çikî bilindtir bistirê te çû la stiro xweş bû Cemo. Te dila de xweş bû. Bes ez dixwazim niha bes tiştekî manê mezlûm ka ji min re strankî bêje tebeqekî kêmtir feqerokî bêjî bêje kêmtirî la yani ez tebeqê dedim dixwazim. Sol ez sol têkevim min dixwazim. Sol. Kanî demê derbas bûne kar û jin şêrîn. Hevdîtina me hevala bi stran û civîn Wek pelên darê payîzê ketin û weşîn Çima hêro ji min dûr e em ji hev dû qetîn Kanî demê derbas bûne kar û jin şêrîn Hew dîtina me hevala bi stran û civîn Wek pelên darê payîzê ketin û weşîn Çima hêro ji min dûr e em ji hev dû qetîn. Bravo. Xweş. Mazlûm na bi xwedê hûn her dik hûn ez aciz im na li hember we her dikim. We pir li hev nêzîk kir. Yanî we hûn nakuka gihîştin hev we pir li hev nêzîk kir ez muhtarim bi seraha. Yanî silef min qerarê min ber be Cemal bû bi seraha. Bes piştî te tekst re vê tembûr û te tebeqe doxist nirnê min hat guhertin. Dixwazim tiştekî wekî dibe em darbe ceza bilîzin, tercîh. Cemal tiştekî ji min re bêje bila tabaqek. Tabaqa bilind bê yewaş bê mamoste. Mamoste Usame şebekê te çi çi bî tu sekinî ye. Ha, nexwe meşî. Dibêj Min got Cemal tiştekî ji min re dibêje bêje. tabaqa çû. Dengê min tê? Tabaqakê ez ez vê tabaqê lan ji la do bêje Cemal. Cemal cem xwe sekser gîtar. La bike û bêje. Ne bi xwedî mamoste evî ne qesîrekî af kin ez bi akordato pir nizanim bi mê û la û dero bes tu diye hewa zanim ne la ya ne şoşim akordê çendê Stran çi? Fark okey. Ez ê tamam. Hefta baxo. Erê. Tu yê heyvê şeva min hemû bi te xeyalên min hez bike tenê ji min. Were tu yê bêşta min Evîna wê dilê min sebran bê tenayê. Tamam. Tamam saat xoş. Debûrin mamoste. Xwedê muheyir evna pir yanî ez ke xamê xamê deng Mezlûm dara deng ke xamê deng heye. Ê ê ew ê ê Cemal îtîmad dike pir ser ede. Yanî te nas kir. Ke îhsas Cemal bi meselê îhsas bêtir tehekum dike. Mezlûm xweş e îhsasê xwe bes dagirtiye yanî îhsasê xwe cî xwe girtî. Ne zêde û ne kêm. Yanî wekî dibe ala eddo. Meselê hudûr hudûr xweş bû hurdiko. Û hurd jî bêle xort nî çeleng in û rindik in û şêrîn in. Xwedê ez nizam ez aciz im. Ez ê yekî ixtiyar bikim lê ema wallah bi rastiyê bêjim yanî. Nekim neka ez mecbûr im yekî ixtiyar bikim. Lano meselê bernamec wergiye. Te nazanî jî. Ev ne bi keyfî min e. Ez mecbûr im yekî ixtiyar bikim bi sidqan. Yanî hûn birokê hev in. Yek birokî mezin yek birokî çûk e. Ke ez yekî ixtiyar bikim ne manê xwe ez îdim ez di îdim de bûrîm. Na wallah. Bes pirsgirêkê birnamec. Na em ke mecmû ez didim we her dikim. Ez yekî meselen 68 didim yekî 70 didim meselen. Hûn pir nêzîkê hev in. We pir nêzîkê li hev kir. Yek tiştekî te ji îdin rintir e yek ji îdin jî bi tiştekî din de jê mekintir e. Win win hur de hevdu dikemilîn. Fam kir? Bes bi talî ez neçar im, em mecbûr im yekê ixtiyar bikim. Ême ke î kane min re berdewam ke, ez dibînim ke îmkaniyetek tiştek heye, amilek esasî heye, ez meselê deng bêtir ser dikim. Tiştê din ede me ede çêdibin. Bi rêvo bi rêvo çêdibin. Taban eva ne manê xwe eno Cemal yanî ne eno no. Taban me bêle kir yanî ez ê mezlûm ixtiyar bikim. Saxbe mamoste. Xwedê ez bi nefs xwedê mezlûm ixtiyar dikim bes dilî min dike çiqnî ha wallah azîm anê cebû. Na wallah adî mamoste. Sidqan sidqan ez ne bê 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 henek lana Cemal jî hêja ye û tiştên xwe pir xweş hene. Niha li cem min e. Niha we her yekî deng Erê mamoste Amir Cemal ixtiyar kir. Şervan wer qêpi veke baba. Nokal tamam. Mamoste Amir Cemal ixtiyar kir. Te jî Mazlum ixtiyar kir. Niha ez î ixtiyar kim bi ser dikeve. Ez tu ço dikî bike kek Hesen. Hurd de hev li Taban taban. Bes divê tu yekî ixtiyar bikî. Erê, mecbûr işte me xêr bî em sisêne divê ku di du bi yekî re bin yek derkeve di yek bimîne. Eva qanûn. Te re got çi? Muxtara goşe berî birne ji min got gete dide hejnef nêzîk im muşkilet virdo. Rast. Muşkile tune ye ez konim hesim kim taban ez ê nêrîn bidim çi mo ji bo çi. Tamam buyurun. We hewna ixtîbar kirin ez wana ixtîbar nakim ez nakim te ixtîbara lê ema dengê herdo xweş e. Min ji xwe re li cumhur sêr dikir. Cumhur ê ku telîqata jî ez sêr dikim. Taban kesinî ne munhazin e ê min wek muqedem bernamec û yek ji endamit komîtê dibê ku ez pir munsêf bim manê ku ez alîya giya bidim razîkirin û kesik ji me re nex herê dawiyê bernamecê de. Taban nate manê ku ê bişkê û venexe yanê dinya xelos dibe li cem wî dinya berdewam e cîhan berdewam dike fe ê ku bişke cemenoka carin din hene bernamec em carek din çê dikin ev nînoka li bi me re ê êkê heta vexin lê bişkin carê tê ewlewiyê ye demê ku em kê bernamecê cak din ecer bikin ev qonaxê di duyê de yanê Di va qonaxê de hewa dibe ê yekem, dikeviyê yanê wek muşterek ispat dibe tê de. Loma ez pir dirêje nadim, telîqat pir jî dibên Cemol. Telîqê pir Cemol. Erê û Cemol jî Cemol jî bi min bi min edeê xwe pir xweş wî û Cemol li ser xwe dişixule darê dewrê muzîkê dike belkî hîn ecere dew heft salî ye. Yanê vir û du sê sal din heta bi 20 saliyê ge muzîkê bixwîne ez hêvîdar me bawer dikim ez di wê baweriyê de me Cemalê bi derekî rind bîne gel ser xwe bişixile. Birayê Mezlûm jî xweş e, dengê wî jî xweş e, stran jî xweş got, xamê wî jî fe'len pak e, zêrîn e. Wek mamoste Usame gotî wellayî hûn ji hev du de nêzîk in lê bernamec muhkemit yekî bixwaze yekî yek bimîne yek bimre. Yek dokeve yek bimîne. Biborînin ez ê Cemîl bixwazim. Qusîr av kim mamoste Usame belkî nêrnê min tersî te bê lê ema. Min ji te re sek binêr min ji te re hişt. Te hûn ez vehezandim. Bilaks. Ha tu nebî sebeb serî kesî naam. Na na em nebûn sebeb. Ez bîm sebeb sêr. Me heq heq kir. Qusîr av kim birayê mezlûm. Kuk sıkıntı tena kî dibê nema gu ev koro bilakes noku mere çixo bikevê me hewra xwe da elmî sıkıntı kuk tene cemina kî dibê tiştkî basît û inşallah pêşketina zekî dibê ji xwe wesêq me elhamdulillah ji Xwedê re yanî ev nebî derek din elhamdulillah ji Xwedê re. Wekî xole Omer xole Omer zanê ez ti den kirina Mazlum mazlum te ji me ve pir nêzîkî pir derke şansê Zanê te ew tune wekî mişkile Cemal û te re derket yanî tu du nav kişandin nehatin. Erê wallah. Kuk ne müşkile, kuk ne müşkile. Maşallah cemaat ve kidi bir ser ser û ser çavane. Kuk sıkıntı tena De Hasan de tamam kırdı. û ez ê dokevim tawfiq ji gişt karan. Hûn herdik ser serî min û çavê min kekê mezlûm bi min re tewasulê bike, bi min re tewasulê bike îşkî min bi te heye pê re. Tamam. Û lêborîn. Hûn kanin dakevin qurban em ê noko di novî din bikişînin. Saeta we xweş. Şev baş ji we re spas. Hey novik. Heva novê diduyê. Ez hêvîdar im ku novê î ez kê bibim hozir bê. Can Elî. Tiretî xwe mezin bikim, mezin bikim. Tamam. Can Elî eger tu li biderê ye û Semîr Efrîn carek din derket. Seke govdînê derneket noko carek din derket. Semîr Efrîn û Can Elî. Can Elî Semîr Efrîn reqem sisê bişîn manî gama derxin gêstê. Can Elî û Semîr Efrîn. Reqem sisê rêkin guhîn li vir in. Can Elî hoye. Bavê roj eziya me ke, tu bavê roj ez te nas dikim. Kî nika yekî şandibû erê. Birayê hêca hûn giştik reqem sisê dişînin. Niha bavê roj ez a mesxeriya dike. Bes kesê ku reqem sisê dişînin biborînin bernamec yanî ne em dilîzin xêra we bê. Bi tenê ê yekê bistirin reqem sisê bişînin. Semîr Efrîn. Semîr Efrîn qurban ku tu li derê reqem sisê rêke. Ji kerema te eva carê didiyê navê te derket. Naka ku tu ne li vir e û ku tu reqem yê tu hil nekşê jor yanê navê te tu otomatîk dişkê yanî tu jê derdikevê ji bernamec qurban. El deqo ki yekî hotî reqem sisê ez miş dikê. Abdul yom ez te nas nakim tu Semîr i? Tu Semîr e. Tu Semîr e bê erê ez Semîr me ez te derxînim ku tu ne ew bêjî ez ê te kok hezir kim qurban. دبي بري حسن دبي سمير نص ساعة بيكون في البيت كان في المشفى مع أخته. ها؟ تعليقك كوتي دبي سمير بعد Dibê نص ساعة Semîr li بيكون في البيت misteshfiyê bi xokê rê nîv saetin werî. نفسي عبد الوهاب. آه. طب ez ê dînim biyolojîkî ez ê dînim biyolojîkî manê tim berdestê min nekeve. Erê biyolojîkî Tamam. de gunê biyolojîkî de rahat bûye lê bike lawik xwe. Ku de navek dem bikişîn navek dem bikişîn acele ke. Hay ez navek din dikişînim. Welat. Welat. Min kiribê Welat û Xelîl min Xelîl mesih kir çunkî paşê te min re deng kir. Welat rêke ji me re reqem sisê rêke ez te nos dikim tiştî yazmîş ke bes te bibînim qurban. Oh ne maşallah derxistin jî her bijî ji te re. Kemîrê xwe vekin Welat û Can Elî. Silav û rêz Heyran çavê we. Hûn bi xêr hatin. Osman Dede وسام Silav û rêz ji we re. Ez ê niha werim cem we. Niha ez tên berî cem Can kekê Can. Can Elî xwe bide naskir xwe bide nasîn yanê emrê te û tu ji ku ye û tu li ku rûniştî feqet ne pir. Emrê min si salî ye ji Efrîn me. Tu naka li Efrîn rûniştî ne? Na ji İstanbulê. Ha tamam. Ez kê sûretê te mezin bikim tê dest bistirim kê betî bir tu berî welê tilkişiye. Welat noka em ê werin cem te qurban bila tu ketim kirî bê. Can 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 Habîbî dengî min tê ter het het ha het bisterê hona sam ki tu ji xwe re bisterê çavê xwe da min ji xwe re pê de. Me sê Vê ser tirs serî ha vê tirs vê tirs. Efrîn hatû kume xweş e Efrîn hatû kume xweş e Herê sor kalo xurş e Efrîn hatû kume xweş e Herê sor kalo xurş e Xeberati jiyaran da Dibên yara tene xweş e Xeberati jiyaran da Dibên yara tene xweş e Yarê ji min re xeber dane Nexweşiya te pir giran e Yarê ji min re xeber dane Nexweşiya te pir giran e Te gerandin ser hekîman Vegerandin bi derman e Te gerandin ser hekîman Vegerandin bi derman e Efrîn hatû kume xweş e Herê sor û kalo xurş e Xeberati ji yara min da Dibên yara tene xweş e Xeberati ji yara min da Dibên yara tene xweş e Yarê ji min re xeber dane Nexweşiya te pir giran e Yarê ji min re xeber dane. Nexweşiya te pir giran e Vegerandin ser hekîman Vegerandin bi derman e Vegerandin ser hekîman Vegerandin bi derman e Spasiya te dikim can. Niha pê re mamoste Gultenon em derin cem welat. Welat qurban maykê xwe veke. Bismillahirrahmanirrahim. Tu ji Efrînê tu li Efrînê rûniştî bes emrê te çi xwes e? Bergiyo silavê min silavê min ji we giyo rohane اولا بعد از بده کاک حسن اصلان باشه ماموستا عامر ابو نور و ماموستا تنبوروان اسامه دده و ji مشترکین مگی روحانه و سر سری من و سر چعوه من هاتن و از عمری من 36 سالیه و از عفرینم و از چی کف سفر نشتم حالیه. تمام قربان. کا دست بسترانه خب که طبعا خلیل بتار نوستره که بتانه بستره. نه خلیل دوره خود بستره. تمام. بیر. یا. وزن خوش گچم گوار سرم وزن خوش گچم گوار سرم گورا من مگو از نخوشم دوار سر من. دی تو یا لحیف خوراکه بار ور بکت بن. من و از پریشانم دلوی و از پریشانم دلوی بخت تمه گاوا گندو جیران بشن هاو کی بو هاو کی نبو. وزی بشم حکیم لقمان هات سر من امان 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 امان. واز خراب مالم یمان. یمان از وی جوارم یمان ابا سر چند سال و زمان من ترکا عفرین خدا. Çi fermane dilo ax وez perîşanim dilo Spas. Spas ji we. Baş. Beriya ku ez derim cem mamosta ji bo nêrînit xwe bidim binêrxînin. Ez ji min re gelek ser wê sab tê ji bo ez bes bi we gînim çi çê dibe û çi çi milet dibe çi nêrînê cumhur dawiya dawî bername ji bo milet e ne ji bo me ye. Him mişterîkîn him jî di nav de hinekî temen biçûk jî hene meselen ê belkî xew kin belkî na ê ku li welêt rûniştî ya li Kurdistan rûniştî siba dewam hebe şixulê wan hene dereng li cem wan wextê wan saetkî li pişt me ye dibe ê bîn pir dirêj dikin di teqîmê dero de manê ku em heqê her kesî pê din em dirêjî didin em ê vê heftê nîvî Heftê tê nîvî di duyê. Manê ku ne li ser we dirêj bibe û ne jî em teqîmê di heqê kesî bixwin. Em ê vê heftê şeşo bibin yanê de û du mere, şeş cewle, niko me yek birî em ê di duyê de ne. Heftê tê nîvî dimînê em ê temam bikin. Hona okey mamoste nû? Manê ku kes kes neqherê ne em û ne hew nû. Û pir tişt ji min re tên lê ema ez ez tiştê girîng ji we re dixwînim û tiştik din hatî ji min re meselen dibê gerek heqê lo min xêr jî dereng dibê em wan jî pirs kin dibê gerek heqê helbestvan û muzîkcen netê xwarin ê ku istira bê eva ê filanî ye kelîmat lehen ê filanî dibê manê ku em zanibin seqafetê wî jî heye. Ka em tên cem mamoste Amir tu çi pirsî pirs dike tu konê jê pirs ke ev ê kê bî vî kilama mesela ev kilama ê Cizrawî bî mîsal mînak. Kerem ke mamoste Amir. Ava Hesenê Cizîrî gotiye di Zayê Bexdadê de Komalê Iraqê Zayê Bexdadê hatî secdandin Falê Hesen li kemanê dixe Falê Hesen Cizîrî Hesen Cizîrawî didê vê û dû re jî kilamê kavukê. Tamam, ka em Adnan Dilbirîn ji min re jî istira. Bes Xelîl Çeker tiştên lê zêde kirin û û girtinê xwe pir xweş bû. Girtinê xwe çû yanî qeflê pir xweş kir Xelîl. Wallah bila û terhê wî standin Xelîl pir saet xweş bê hebîbî pir saet xweş bê. Saet xweş, saet Lê xweş. ez lê ez li dengek wek Can Xelîl digerim wallah Can Elî digerim wallah ya ev dengo gerek min e. Tê pir qusirî avkê çavê min wallahî te ez têr bi çavê min xistin ez çavê te moş dikim çîçekê kefir sefrê tê nexerê ti li ser min tê hesêba. Saet xweş, saet xweş. Ez dengî xwe didim Can Xelîl çimkî ev denga gerek min e tiştên min tê de keşf kirin pir li kêfî min hat. Lo tişî, lo tişî mamosteyê me qurban. Ez Xwedê ez ê min meselê her diko Can Elî û Murad Xelîl. Can Elî taban bê qeher em lijneyê nirxandinê ne gerek me re damirî xwe dên kene weye. Nisbê Can tebeqê de distira fa bû teqrîben. Fa. Warê fa li misteran. Û ê welat Xelîl jî ew jî fa distira. Bi nisbê ji can re te stranek pir hatî gotin yanî stranê Efrîn hate xwendin min xweşa pir hatî gotin. Helbet me bi sed dengî bîstî, ji 200 dengî jî bîstî, bi 300 dengî jî bîstî. Bes lê mixabin kak can te nikanî te nikanî wê edeyê ez dixwazim te bi min do. Tiştekî jî ez dihesîm te di ser kulê min re hemo te xwe jê xelas dikir. Te ne ew dikir. Yani tu kûr bi stranê nefikirî, tu kûr bi gotina nefikirî, te teemmuq nekir tê de. Ehsasê te negihîşt min bi seraha. Lê ema çi heye tiştek heye di vir de Can Elî. Can Elî tu kanî li ser xwe kar bikî yanî. Tu kanî li ser xwe kar bikî demê pêş de di meselê deng de, di meselê ede de, di meselê ehsas de. Me dixwast me jî berê me gotî, me gotî strana yanî Kurdistan mezin e no. Kurdistan mezin e, hunermendê Kurdistanê pir in. Ez dinirim piraniyê îxtiyara ê kesî ki hildibijêre strana, tim stranê normal hildibijêrin. Yanî stran di gotinê gotin pir stran 5 nota û 4 nota. Lê ema ez werim niha îro ser welat biaxivim. Welat Xelîl stranê hilbijartî ew mewalê hilbijartî xweş bû, pir xweş bû. Mewala qudratên sewtî xweş dixwaze. Eda te pir rengek xweş lîst û tiştin ji cem xwe jî kirê. Tehekum cem gelê di eda te pir mehkem bû di îhsas de jî. Heta kanî îhsasê Hesen Cizîrî pir nêzîk bû jî. Rehmetê Hesen Cizîrî. Tenê tiştek xwe besît heye. Ev stran dengek çiyayî dixwaze. Yanî cebelî dev vekirî, ev min dev vekirî. Dengê xwe dengê xwe xweş bû, rind bû. Lê ema gerek hîn deng hîn deng zêde power, quwet sot, power bide ser. Ême ke binismin ji re ê îhsasî ginde gişt min û ê bi kul tekîd ez ê îxtiyar kim Welat Xelîl. Milyon bînî. Leno zêde kûr çû û zêde mana do û zêde îhsas do. Bi Xwedê bi Xwedê hebo bi Xwedê hebo qedr qedr istîtaê min min dengê xwe vekir û û ixtiyar jî ixtiyar jî muwafeq bû tê bê. Ez bawer dikim ne? 100%. Zibdê mamoste Usame zibdê te dengê xwe da Tamam. Ekîd. da welêt. Ekîd. Welot. Mamoste Amir jî dengê xwe dabî Can Elî. We dîsa li bi derê ez xistim nav devî topê. Erê. Te ye û qederê te ye. Bi Xwedê binerin. Mamoste Can Elî bi îtîbar bi Xwedê ez ez mecbûr me vê carê bi mamoste Usama re bimeşim ez jî wek gotî manê ku ez tekrar nekim ke îhsas Deqoke. Ne mecbûrî. Deqok. Na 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 na. Binir. Ez wextê dibim ez kê mamoste Usama re bimeşim wek tiştê te gotî manê ku ez tekrar nekim îxtîsar ji dawiyê ez didim. Îhsas va welat gîşt min. Stranê îxtiyar kirî pê re ê kesekî mezin bû stranekî û tê de bi dengê xwe lîst binir cewab meşî qerar meşî tê de çîçik erûb mirûb çêkirin ez neçar me bibûrin Can Elî ez dengê xwe didim welêt lê bûrin mamoste Amed serî xwe dihezîne tu çû dike heva qederê bernamê Vallahi ez var awal dimla nebe var min dixwast el deng dengî na nabe hûn dengkin de xwe kê em kê dengkin çimkî em licnînin em kê dengkin rayê xwe bidin lê te gerek minî el deng wekê te digerim li kêlek min biskinî tu li Stenbolê ye tu li kêlek min biskinî în ewelê umrî te ye tê werî cem min Stebenim orgî jî al cem min e yani şansê te rind e ji welêt re tasvît kirin. Şansê te rind e. Hefter duyên Can Elî şansê te rind e. Te li Stenbolê li cem min î li vira. Ekê te dixwam dengî te ê dewet navo te. Seraha wî ştê mexte ixtiyar kirî te min re bişoxile te bişoxilin xwe. Tabii te mamosta Amer Ez ê kilamkê dibêjim. Gün No, tu xalis tu derketî, tu derketî tu kê werê cem min orta. Tamam. Tu werê ji min re bi kula min dê ne ji wan re. Wana welat ixtiyar kir. Lê Kek can heva te acizî naxwaze yanî îro em di pêşê du ara de ne yanî. Hûn her du agir in bi seraha yanî. Her du cî xweş in. Ne manê ku me hê ixtiyar kir em diz yanî mesele wek ke's alem wek ke's alem çû. Di ferîq tên Îtalya û Almanya ve dizin her du meknin. Tikê îcbar yekî yekê derkevin. Te nas kir. Ez lê borî dixwazim. Yani Yani bernamej ke wan ne qurban. Belkî qudretê te belkî qudretê te xweştir in ji wana pirtir in. Bes mesela di ixtiyar de stranê te ku te ixtiyar kirî wî ixtiyar kir ixtiyarê wî ji te ew bû yanî yanî îmkaniyetê sewt ji te bêtir do eda ji te bêtir do. Mesela ev e. Nizim ke mecal derfet heye tiştekî din bêje. Ez dibim ez dibim ji bo ji bo Can niha mamoste Amir talime li pişte ye. Ez cedî dibim. Kok mexhere. Tu ji bernamê jê ne der Her di meselê de tune ye no. Bilakis. Tu ji bernamê jê ne derketî seke binira. Tu belkî ji vo musebeqê derdikevê bes tu ne ji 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 strano derketî ne ji hunerê derketî. Mamoste Amir berî leyfê jî bi min re gotî Li ser çend keso yek jê tu bî, ez gişto bi nav nakim, yek jê tu bî, got got eger ev xwişka binecihê û biseqitê, got ez kê kilom nî pê dim, ez kê got gerekê min e, got dengek xwe min ecib, got ez vî dengî digerim. Min got mamoste Amir bernamê zonê, strane ew kê ixtiyar kê zonê, got ez vî dixwazim û dîsa jî nefs naka vê şûra kir. Bimînin di xêr û xweşiyê de, saetê we xweş. Welat Xelîl, hûnê jî dakevin qurban. Niha dûrê Xelîl hat, hûnê tek re ez ê navê we bang kim, hûnê hilkişin. Silav û rêz, spasiya we dikim û bibûrin, lêbûrin ji her kesê ez dixwazim. Sağ ol. Ka ez du pelko din dikişînim. Niha Semir Temir heye li cem me. Semir Temir evî Got Semîr Efrîn tu ye? Bes bê erê lê no. Te navê xwe Semîr Efrîn di fîdyo de gotibî. Ha ha ha. Tamam noka ez ê te bixwazim, min pelkê te dînê jîkê gotin li misteşfê loma ez ê yekî li hember te bixwazim min venekirî. Ka were. Ez te re gestê rêkim qebûl. Aniha ez kê pelkê di duyê vekim. Can Elî li bi derê bibilo. Î hember te kî bî? Xalid. Î hember te Xalid e. Xalid eger tu li vir e tiştekî rêke. Xalid qurban sisê rêke ji bo ez te derxînim ser li vê gestê. Wa Semîr otiye Hesen. Me derxist Semîr me derxist bes naka Xalid îşê me li Xalid mayî. A Xalid jî li vir e. Dil bixwim tiştê nîzamî nîzamî ye dijî ji te re. Ez bi xêratinê we her diko dikim birayê Xalid, birayê Semîr, rêzdarê dihêca, rêzdar yanî Em tiştî nabin hûnkê dîrek di stranê xwe kevin ji bo ku em bi dirêje nedin. Em derin destpêkê cem Semîr. Bixêr. Kemîrê xwe veke qurban. Yala ez vê. Û navê xwe, emrê xwe û tu li ku dimînê? Navê min Semîr Temir, ez li Stenbolê dimînim, 24 salî me. Ji Efrînê taban û li Stenbolê dimînê. Erê. Te çi hazir kirî ji me re? Stranên Şeybûn di di nav hemî keço de. Di nav hemî keço de. Kerem ke qurban, em guhdar in. Di nav hemî keça da dilê min di bejna te da Di nav hemî qîza da dilê min di bejna te da Çi şîrîn e bejna te Zirava û xweş lewinde Çi şîrîn e bejna te Zirava û xweş lewinde Çi şîrîn e bejna te Zirava û xweş lewinde Carkê bala xwe min de Her du çavên reş kilde. Carkê bala xwe min de Her du çavên reş gul de Istirê çavê te me Kaniya evînê tev de Istirê çavê te me Kaniya evînê tev de Xewnek min dî di xew de Palya min ji te re zinde Xewnek min dî di xew de Palya min ji te re zinde Di nav hemî keça de Dilê min di bejna te de Di nav hemî qîza de Dilê min di bejna te de Çi şîrîn e bejna te Zirava û xweş lewinde Çi şîrîn e bejna te Zirava û xweş lewinde Xweş bîna bin. Spasiya te dikim. Xalid kuda da kek Xalid şebeke te çû çi çêbû ez nizanim ka kerem ke dîsa tiştekî reke telîqa vekin ji bo Xalid jî ez dibêm wata qet telîqa megirin. Maşallah şabid me mutemekin û telîqê nan rin stranê xwe dinirin. Xalid qurban rêke tiştekî. Xalid tu li vir e? Telîqa megirin megirin î didê kilama çava dozin tembûrê dinire xel telîqa gîna nare. Ere ere. Telîqa megirin Hesen. Xalid bi Xwedê ez nizanim çi çêbî vê ro. Eger Xalid li vir e. Em piskê lê bisebrin bila kelamek dem pê dê Semîr heta tê. ده مشكلاتنا. Tamam xwe bistire hetanî Xalid tê. Xalid tu li vir e tiştekî rêke qurban çi çêbî belkî şebekê wî çûbê bi Xwedê. Kerem ke Semîr. Degri dilim jim tarhare Buharam bete zistana sare Degri dilim jim tarhare Buharam bete zistana sare Dil خمين تيار بصلانا ترك السروني ايش وجانا دج خمين تيار بصلانا ترك السروني ايش وجانا Dil berindare, dil berindare Kendi hecaru beş koyare Pişti çoyi çavleri yate Bisalaya ez mamlihi biyate Pişti çoyi çavleri yate Bisalaya ez mamlihi biyate Jerucat çoyi can zindane Birin xeminte bedermane Jerucat çoyi can zindane Birin. Xemên te bê derman e Dil birindar e, dil birindar e Çendê hejar û bê eşq û yar e Dil birindar e, dil birindar e Çendê hejar û bê eşq û yar e. Şuna Ka em dîrek tên cem Xalidê hêja. Xalid qurban çend salî ye û tu li ku dimînî û tu ji kî ye? Tu ji Kobanî ez bawer dikim. Nizanim şebekê min zayıf e dengê min tê nê nizanim. Na tê, na baş e. Tu çend salî ye û tu li ku dimînî? Tu Navê min Xalid e. û tu ji ku ye? Kerem kir. Tamam. Navê min Xalid e ez ji Kobanê me û ez niha li Kurdistanê me li Hewlêrê me û emrê min jî 25 sal. Ki çi me bîste bide? He? Ê negêştim. Ki çi stranê ji me re bêje? Ki stranê Şivan Perwer bû ev. Kerem kir. Tamam. Ez tembûrê gelekî lê nadim bes Wilo lo wilo lo wilo Ez ê vekidim kel û keçxanan Nû ez ê daketim serê va bir ji va diyarayê. Ez ê bi ser kela dilê xwe de min jêr bûm kul û xem û êşa birîne. Ax de wey lo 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 wey lo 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 wey lo lo. Dîsa bombe û baran e, her derê girtî mij û duman e. Dîsa nale nala birîndaran e, dengê dayika tê li ser lûrikê wan e. Lê bavik bi keder xwe davîjin ser zarokan e. Lê zarok mane bê nefes bê rih û bê can e birîndar im weylo. Hey lê lê oy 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 weylo oy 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 oy. Fermane oy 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 ah hawar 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 îro di salime fermane Çi jortî de gire gire huma huma bafir û ku diyarane Her der xistiye nava agir û mij û dûmane li jêr tê de qîre qîra zarokan hawara dayik û bavan e. Dîsa dîrok xwe ji nû vedike weke carek din e ji caran e. Weke Diyarbekir, weke Pal û Gênco, weke Agirê Dêrsim, weke Mihabat û weke Berzan e. Hîro dîsa li deşta Silêmanî li kêleka hundirê bajarê Helebçê fermana me Kurdan e ferman e ferman e ferman e ferman e. Dîsa hatin qelandin zarok û zîj tev dayik û bavan ey. Ax hawar, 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 hawar. Li me ferman e li min ay ax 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 de li min birîndarê me weylo. Em zêde dirêj nakin. Spasiya te dikim. Ez têm cem mamoste Usame tê bê xwe hozir kirî. Ketim ketim veke ketim. Semîr Temer û Xalid Kobanê seheta we xweş. Deng sax be, dengê we herduk sax bin. Ez tiştek dixwazim ji Semîr ez dixwazim strankî bêje bê bê tembûr. Tamam. Û ji Xalid Kobanê ez dixwazim tiştekî bêje tiştekî îqaî be, ritmî be. Bila parçe be ne dirêj be yanî parçe. Bes Tamam yekê ne heva. meqtak meqtak ne ne Ha. pê de here. Parçek çûçik na. Sıra ez dest pê bikim. Fermo Semîr. Bar bike gelek ji te xerîb e. Tirsim mirin carek dê te nebîne. Dibarîne rûnkê xwînê ey zalim. Seran de ez nexweş û bêhal e. Bawer bike gelek ji te xerîb e. Tirsim mirin carek dê te nebîne. Dibarîne rûnkê xwînê ey zalim. Seran de ez nexweş û bêhal e. Ka were Xalid te çi ji Xalid xwest mamoste Usame? Tiştekî ritmî be yanî ritim be îqalî be. Ha, tiştekî ritmî. Demekî sivik Tiştekî be. tiştekî sivik Ne û muhal bendî. ne muhal be tiştekî sivik be kilam be. Ketim ketmê xwe veke Xalid. Ketmê xwe Ketim ketim. ketim tabii. Eh tamam. Tembûr vê tembûr vê tembûr vê tembûr Xalid vê tembûr tembûr te nedizane. Eh tamam. Tamam. Nizam şebekeyê min zayıf e, dengê min tê? Dengê te boş tê, dengê te boş tê. Eh tamam. Tamam. Çavem narê eştirîn yarê Ne tecbîr kirim beden kibarê Çavem narê eştirîn yarê Ne tecbîr kirim beden kibarê Demê te dibînim ez xwe vînê wextê te nebînim gul û birîn Şebeke xwe çi? Demê te dibînim ez xwe vînê wextê te nebînim gul û birînim. Spasiya te dikim kekê Xalid. Saet xweş. Ka mamoste Usame. Kerem ke were. Xalid saet xweş. Bes bes çîşkê dengê dengê xwe rakim mamoste Usame qurban. Erê. Ku kek Xalid saet xweş deng saxê û kek Semîr jî ew jî saet xweş. Niha binêr êwa her diko her yek meyîza xwe tiştekî de heye û dafê xwe tiştekî de heye. Mesela Semîr ke ke deng û ke ede û ke îhsas gev digirtî bûye yek. Em nabên mesela e nabê mesela pir mekine wala pir zeyîf e. Elmuhim di cina de dengî xwe û îhsasî xwe û ewê xwe û tembûrî xwe gev digirtî. Şehtbûn tune yanî ne şehtê ji hev din. Ema Xalid Xalid qerarê te cewabê te ji qerarê te xweştir e. Te nas kir. Tu qerar da ne xwe bitemekînî. Yanî te çû malê Şivan Perwer te malek pir zehmet hilbijart. Malek zehmet bû. Di cewab di qerar de di qerar de pir tedrîb gerek e û lê di cewab de jî wextê tu digihîşt te te tebeqeyê Beyatullah îxtiyar kiribû. Tu digihîşt sol dengê te dixeniqî dor de. Taban meqte'ek hebû tu neçûyî ew ê dibê Erê hey lê lê hey lalo hey hey lalo tu neçû wir lan tu zanî li wir çi ye. Zehmet dibe zêde zehmet dibe. Ew jî zekayek ji te de tu neçû wir. Tu biçê wir tikê biç tikê ekîd bişkî 100% ez bawer im. Ena heta sal dengî te kişand yani îdare bû. Em wek ji min ve tê xiyan taban ez nikanim ez mutaatîf bim di vir de atîfiyê tune. Ez ne atîfî me. Xelk jî xelk jî gî min nas dike. Ez niha ê ji min ve tê xiyan ke ede û ke deng û ke î hevdegirtî ez ê Semir hilbijêrim. Tamam. Ema Xalid pir îmkaniyetên xwe mekin hene xort e. Lê ema tiştin hene di alî ede de û di alî îhsas de ku li ser xwe bişixile, li ser xwe kar bike, wê demê pêş de ew jî mistewik xwe pir xweş ye. Ême hev ê ber derketî halî. Mamoste Amir, spas mamoste Usame. Sağ ol. Ê min Semîr. من الآخر niha Kek Hesen, mamoste Amir Kek Hesen gotinekî niha Bir. me got çi? Me got ême em ne tenê deng dibin. Noka ke deng ke deng tenê ez ew ê dibijêrim Xalid. Bes kek Xalid gerek tiştekî zanibî. Tamam. Bi îtîbar mamoste Amir ji dawiyê de nîqaş kok nekir bû. Tiştê di diyê ede, taban di ede de pir tişt hene. Meseleyê lafz, meseleyê muddet, meseleyê qeflet, meseleyê destpêkê, meseleyê wezn, wezn dimnin miqyas de, wezn dervayê miqyas de, wezn am. Tiştek heye navê xwe îhsas. Îhsasî am, îhsasî cumlê, girêdanê te bi gotina re. Ez wan gî bi eynî îtîbar dibim. Tiştê di diyê hudûr, Tiştê didî em mîzînekî kamil dibin, em weznekî am dibin ji vê tişta gî re. Dike mecmû am lêxî. Me mecmû am wextê em lê dixin, bi min re elemetê Samir, ez nabêm elemet çiqas e, ji te pirtir qezenc kir. Bes kedeng, kedengî te ji dengî te ji Samir pêşketîtir e. Kedeng, tu li ser xwe kar kir, ke mesahe sewtî ye. Tu ji min fehm dikî nizanim. Bes kak Xalid yanî tişt nebû, tu kanî demê pêş de ser xwe bişixulî, mamoste jî hene. Mehad jî hene û solfêj jî heye û youtube jî heye. Dinya ne di vir de xelas dibe. Ez dibêm ji min re ke haliyên hal ê hazir helal sebir. Na tiştek din heye ho tu heta temûrî xwe nedûzenkirî rehetê xwe nebirî. Dengî xwe ji wana xweştir disterê. Min Helebçe gulê nayê ji wana rindtir istiroyî. Ez ser we nizim xêr. Wana ne rehet istiro. Okey. Gelo carek din Xalid silavê min ji te re hene? Ez ji xelkî we û ji dengî te hez dikim Xalid tê qusê nav ke çavê min. Tamam birayê Dêca, birayê Ezîz. Kekê Semîr, kekê Xalid niha ez bibim hev lê bibim hev rê tune ye. Çimkî tu diya Semîr xwest ez noka eger ez bibim Xalid jî Ez û te dengek dimînin, hewno bûn sê deng, ez û te dibin du deng. Wano bi ser ême xistî. Em ê bibin pîroz bê Semîr, tu bi me re ma. Birayê Xalid, ez lêborîn ji te dixwazim. Spas, silav û rêz ji we her di karo. Hûn kanin dakevin qurban. Spasiya we dikim. Semîr bi me re derbazî cara tê dibe, Xalid mixabin jê bi derdikeve. Silav û rêz. Em niha em niha di navî din dikişînin. Yağmur Kobanî eger tu li vir e reqem sisê rêke Mistefa İbrahim Horo İbo tu li vir e reqem sisê rêke İbrahim Horo û Yağmur Kobanî Birayê Mistefa Mistefa Kobanî û İbrahim Horo Reqem sisê rêkin ji bo ez we derxînim. Silav û rêz. Ez li benda we me. Ji min re yazî dikin, ji min re yazî dikin dereng bû wexit nemo. Mixabin ez çi bikim bernamê canokî ye. Yanî ez nikanim a Yağmur Kobanî vaye. Qurban were. Min ji te re rê kir û ma li cem e İbrahim Horo. İbrahim Qurban. İbrahim Horo kî ye? Dem baş çawa ne baş e rehet e selamet e. Dem baş ser dil û çava tu bi xêr hatî. Ka ez ji vî re İbrahim re rê dikim eceb ji ji leyfê derketibe çi bibe ez nizanim. Min jê re da yo zikir. İbrahim Îbo Qurban. Erê اليوم îro bes niha yek di du sê çar pênc şeş yanî hîn du cewlê me dimînin yek di du sê ev yayê çarê du cewlê pêvê re dimînin. İbrahim İbrahim ne li vir e? Destpêkê weşan İbrahim bi me re bû niha ne li vir e û hew jî li Efrîn rûniştî vanê li ser erdê ez pir naxwazim wana bêşînim ez ê li bendê bim ez ê vê dînim ya cîkê ez ê navekî din bikişînim dibên çi? Belkî Yani şebeke wan de qey te dî ana ew ê li Kurdistanê şebeke xwe zayîf bê. Pê li sibe bi sibe min rol din be. Tamam min navek din kişand. Ferzend bi me re ye. Oo Ferzend, Ferzend were vir Ferzend. Were Ferzendo. Reqem sisê rêke qurban. Ji min Ferzendî xeter e. Te bola xwe dayê mamoste Amir çi çêbî? Dengê van her di ko cewab cewab e. Ferzend were Ferzend. Me Ferzend şansî min te îro laf qelibiyo were vir. Wala lê kê Ferzend li Ewropa ye ez ez şansekî din nadim te ha. Otomatîk ez ê bibim şikestî. Ferzend binê te gudarî dikê derke were belki were. Were min dengê xwe dayê te were were. Ka ji ferzend re rêkin ji kerema we bê kesê ku bi me re ji ferzend û nêzîk li ser wê saf vê re tewasulê bikin. Dibê ku çi eybûn mesin bêtmayî derkê hetanî ku birê Mistefa distirê dikum ferzend hat. Kerem ke mamoste Rêzdar Kobanî. Yağmur Kobanî te. Kemîrê xwe veke Yağmur Kobanî û Yağmur xweş bike ha Yağmur. Wala meyviya ferzend e ku ferzend ku da şu ferzend bî mamoste ferzend were veke tu ku da darê. Eva meydan eva meydanê mêra ye metirse xwe berde nabe. Ê were ê were. Birayê birayê Yağmur emrê te û em zanin tu ji Kobanê tu niha li ku derê dijî tu li Almanyayê ez ji wê jî zanim ji bo cumhur jî zanibê. Bes emir ez nizanim. Emir? Ê me emrê me 35 in û ez li Almanya me. Tamam. Tike çi bi me bîste bide? Bira mamoste ferzend were ku ferzend ku da çû. Wê were wê were. No lijnekî guhdarî te bike ne ferzend. Mişkilet lijne ye. Kerem kir. Tamam mamoste qusirê nenêre ê min cem ew tene yanî tembûr me tembûr tene ez karim kerî mesela musîqe bera vêxim. No, karaoke Na. Nabe. Karaoke karaoke çê. Bê tamam bê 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 musîk ve bê tiştek. No, no, موسیقی خوبه خب موسیقی خوبه. Erê erê bê bê muzîk birayê Yağmur. Bê muzîk eger tembûr te lê xista tişt pê nayê tembûr, gîtar filan tişt nabe. Bes ema karaoke û muesîrat sewtê çênabin. Na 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 ez yanî ez musîqa vêxim bes deng adî yanî bê bê ew bê lafet bê tiştek. Musîqa. Hûn dibên çi mamosteno? Nabe. Bê Te bê musîk, bê bê musîk bê musîk. Keman kî lêxe ey çit lêxe bes bê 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 karaoke bê bi karaoke çi nabe. Tişt nabe ema hey bêjin ewanî Bes bê bê kekê Umur kekê Umur tiştek heye wextê te tiştek got tiştek mewzûn be xêra xwe bi wezn re bimeşe manê bizanim weznê te çi be. Mesela tu tistrê mesela feradan tu dibê mesela Xaziya hêvî ikbatana ew bila em weznê te zanim seh ne bi felet bistrê felet çi ye yanî wek mewal wek mewal tiştî mewzûn mewzûn bistrê weznê xwe bi xwe re bigire yanî Tu li destê xwe, tu li kovê xwe dixî, tu lingê xwe li erdê dixî. Li min mane em fehm kin weznê te seh e. Tamam tamam natim. Tamam. Ferm. Ferzat bi xêr hatî. Şu ismin te ev qelbê. Wey dünyayê tu xêr nedî ji te Sebir nema bi sebrem li te Kulê dilêm pir bûn bêcarek Hey zalim dinya Wey felekê xîret el min wakir Agirê dilêm te jin û vara kir Dilê zalman te bi min şakir Hey zalim dinya Min got belkî bi jiwanî min xêr dî Min nizanbû ez mam li pêgî Ay çavê dayikam tim ji bo min girî Ey bêbext dinya. Em naxwazin pir dewr bikin anî çêtir e. Beriyam derin cem ferzend ev kilam yê kê bû xwedê kê birayê Umur? Avê me bû min ji xwe re çêkirî. Tamam. Bes Kerem müzik, ke müzik ne min e. Tamam. Kerem ke ferzendo kemirê xwe veke. Bes ev stran ne yanî kekê Umur te çêkir lehn. Na Lehn lehn ne ne ye min. wî ye bes Na na lehn bes ne ye min. Lehn Tirkî ye. Erê lehn Tirkî ye me got me berê got me got Tamam. lehn Tirkî ye bes gotin ê min in. Min ji xwe re çêkirî. Gotinê. Tamam. Loma me pirs kir. Lano bi min re derbas bûye. Kerem ke ferzendo. Evo ne kefê guştara Ego te tiştekî din bêjî bêjî. Evo ne kefê got te tiştekî din Ez bêjî lenê muşkila di wezn de hebûn. ez Dengê bêjim heye? bes. Te tiştekî din bêjî Tiştekî din hazir bike. Welat vir tene ne. Em ferzend bivîsin dor em vegerin cem te. Tamam. Okey tamam. Ferzend ketmê veke qurban. Alo. Dengê te heye wir. Nizami nizami mana ez lano cami diqaçe. Tamam. Tenê carek min tu dî bûm esîrê çavê te Wek teyre bûyeke dî ketim xef û davê te Tenê carek min te Eşqê danîne pev Ez ketim pê navê te ax Min zanî tu jî wek min Min zanî tu jî wek min Arketiyê davê te ax Dengê bilind dikim Ji te hez dikim hez dikim Axatir ser dimeşê Ez li ser nimê dikim. Kesî ketim nekir, tenê şebeke zeîf dibe, TikTok wî ketim dike û tekro vedike. Kesî ketim nekir. Çavê min lê ye, bes ketim bê, muşrîf ketim ke li cem li jûr derdikeve. Spas ferzend hema di soniya de ketim bê, mişkile tune ye. Cemaat cem. Erê, ka em tên cem, bila çi bistirê mamoste? Tamam ez kêm maqta çik bisim anuzam dengim nem got dengim çike şebeke zayıf. Ferzend Ferzend emrê te çi xwe bî em zanin tu ji Efrîn tu li Almanya rûniştî bes emrê te ji bo milet jî zanibe. 28 28 salî. Kerem ke birayê Yağmur. Bes daxwe ke mamosta Hesen tiştek heye. No hurdi hurdi stran û ekê niha tiştekî ji Yağmur bivîsin Yağmur yağmıyor tikî Yağmur yağıyor tikî hîn biborî tê rin neborî min got Yağmur yağmıyor baran baran e bêj kerem ke hîn rind rind neborî ez dixwazim Yağmur yağıyor neborî Tamam. Ê ferzend jî eke tiştek din jê bixwazin paşê. Niha ê te ti tiştekî bêjî ê deng dengbêjkî navdar marûf tiştekî ritmî mewal be çi ye ser tibaqê ti vê be dihesî wê bêjî. Em binêrin heva êxir firset ji te. Ha Yani strankî me bîstibe. Strankî. Stranê ku we bîstibe. Erê. Stranê Reşîd Sûfî me bêjine çûn. Tiştekî tu jê bawer bî. Tiştekî tu jê hez kî û jê bawer bî. Ya. Müşkela tembur tene yalla. Ama wani bêjin. Çavê yara min çend hezar renge Çavê yara min çend hezar renge Zejr û evîne aştî û denge Çavê yara min çend hezar renge Zejr û evîne aştî û cenge Xak û wara min agir û denge Mal û rewanin bûn şoq û şenge Çavê yara min çavê yara min çavê yara min çend hezar renge Ew vaye. Spas cemaat wellahînî ne ez wana derdixim hember hev wellahînî ew wereqê dikişînim dibe em bital û eswat muteqaribe em li xwe diheyirin ne em we dikin min navgî kirine kartonê ez lale teyîn dikişînim Ferzend kerem ke Ferzend. Ferzend Ferzend git tiştekî te bixwazim. Var Kerem ke. Te stranê dengê bilind stran tamam Hicaz. Te çi ji tabaqê rê stran ez dixwazim nava nefs dengê bilind ji tabaqê sî bistrî. Ez te dim tabaqê ez te dim. Tenê carek, tenê carek. Tenê carek min tu dî bûm esîrê çavê te wek teyre bûyeke dî ketim xif û davê te. Tenê carek min tu dî. Teyre bûyeke dî ketim xif û davê te. Eşqê danî nefer ez ketim pê navê te. Eşqê danî nefer ez ketim pê navê te. Min zanî tu jî wek min, min zanî tu jî. Ketiye davê tehax Dengê bilind bang dikim Ji te hez dikim, hez dikim Axa tu li ser dimeşê Ez li ser nimê dikim. Kek Hesen. Kerem ke. Bes dengê xwe hinekî rake. Mamoste Usame dengê te felen Bêjim. Tiştekî bêjim. Erê. Nizim ge istisnaet hebin di bernamej de ek istisnayekî bixwazim. Mamoste Amir min re. Li cem wa kart heye hûn kanin kartê xwe bikarînin. Ev di dina heram be li hember hev derketin. Ê me e her diko dinexîn. Dengê xwe didim her diko. Xêrî hona xêrî vê mir dernekin. Mamoste Amir tu dibê çi? Yağmur. Bes kelamê silef cerîmet bû. Yani şansê ferzend subhanallah xêr bi maronekî en zonim. Kelamê silef cerîmet te estero cerîmet bû kok nexweş bû. Ê dudiyê te ji min re ispat kir. Mamosta Amer. Ez deng kone digerim. Mamosta Amer ferzend tabaqê rê ixtiyar kiribû. Pir bilind bû li ser. Carê didiyê la sî bû xweştir bû. Ferzend û Yağmur her du xwe di jê werkin hûn her du bi me re çûn merhelê tê. Ême ser hever mamosta. Ême ez bixwe didime ferzend zirara kim ji min fer nake. Na na hûn bi me re hûn bi me re çûn merhelê din hûn her du bi ser ketin. Cumhur jî wê dixwaze û û binêrin niha du hel li pîşê me heye. Binêrin niha bila cumhur jî ya zike û bila mamoste Amir jî bibe. Niha mamoste Usame ê xwe got. Dibê guneyê her du derkevin. Hellik jê, hellik jê ya em her du ko texetî kin merhelê din ya ema em ê her du wereqê wan çekin sindoqê şansê wan li hemberê nîdin bila werê. Hûn çi dibêjin? Valla ême bê Wala ême yağmur be, ême me fark nakin. Dixwazim me yağmur be. La ême bira te bira te de ez ême ême jî fark nake ya fark. Mamoste Usame ne te wan xwest. Tabii ez tiştekî bêjim. Ev nirînê min got mamosta Amer jî got Yağmur. Tiştek heye ke şirove bikim şî dide xwe. Deng da qudretê deng her de cewab distirên tîn tînor distirên her de tebeqê distirên navê xwe tînor. Berve tînor û alto derin her de. Di vê tiştê de di di vê mistewê de di vê merhelê deng de di vê di vê astê de Yağmur zêde deng oçeqe mutemekkîn e. Oçeqe min kî ji we bigota min ji wê hez kirin. Tiştek din heye. Ê min ez nexweş im manim zanibim tê bi şo nexweş im. Ferzend min berê Min manim mewdû me. Ferzend min dengîn gêzê bîstî li ser layfato min berê bîstî me min vîdyo duyî jî berê dîne. La tday'uni ebûs ruhkum. Edaekî edaekî pir xweş e ke He Ferzend li saxe Ferzend li saxe xe me da Ferzend Ferzend di eda do Bes da xwe bes da xwe mamoste mamoste Usame bes da xwe ke çavî te moş dikim. Ya Hesen te Usame dede ji min roniye nes wa ekê rayî ekê bidim haw haw dan dikî eda nokim ku korto. Tayb tayb dexokî niha mamoste Usame. Ekê denkim Usame dan dike eda nokim edim filan û bes. Erê erê min fehm kirî. Ya tê te te î tevî me kin ji min roniye ku ekê bim çortox dan kirin cem min nemo. Ez ê niko corê tê tê silaf teqîm ke berî wî. Xelas kim bes xelas kim xelas kim. Kerem kim. Di deng de qudretê deng îk bi dengî xwe zêde tehekum deng oçiq zêde yağmur. Di eda de ferzend eda de istihkamê xwe zêde hukmê xwe zêde li eda. Tu kî dixwaze? Di îhsas de ferzend îhsasî xwe rengekî xweş e lê ema yağmur jî rengî dide hew jî xweş e. Binir. Ez nuqtê li ji kê re dikim? Ez bawerim jî ez bawerim jî di mesreh de her du mekirin di mesreh de. Ku li firqa hebe ez bawerim 100% her du mekirin. Ez dim her du. Heram em bo di deng de bixesirin. Heram e. Vallahi rayim jî te yekî veqetînê. Ê min min dengê xwe da yağmur. Wek te gotî hîn oçiqa ew dengo ew dengo jî gişt palaqê min oçiqa dengit Kobanî dengekî wan samkê ovê Ferêd giyanî ber çavê min em dixwe deng kir. Ferzend min pir gulê ne ji dengê de hez dikim û ê min li ser min tê hesê. Sax bî wala ser ser min mamosta. Bes ez dixwazim ferzend jî derê bes ê min wallahi ez li dilî xwe ev ranakim. Ew ê deng ew ê kulemê tu diyê stiroyî hîn qulaqê min xweş hat. Min rayê xwe gaw rîsela ferzend من من از از میگه میگه گفتم من حقی ته بس خوش من من عادیه من یا موجی به جام فرق نوگی من از کنم این قدرتی می این پرای بس از لا عادي مش من رني خدو رأي جم تمو نه نه فرق نوگی نها مامستا عامر گو یاغمور مامستا اسامه سلبية نادو كاسي انه بمعنى نو نو چه نو بحر داده یا تبي از نادم یا جي تكبي اكيد ما مستفي في قوانين للبرنامج. ابي اكيد. اره. يغمر. اذا خوش. اذا يغمر قربان. يعني بصراحة پر محيرة. لأنه بتشتن هنا جنبي جنبي تنا. بلكي فرزن نظم نظم بلكي نخوش بقى بلكي روشك خو حالك خو صحي بقى نظم تشي مسألة خو. بس فرزن تازا يعني تأكيد يعني انت دنجك خوشي وأدائك خوشي. از نرني خود دم وأز ديشي مهم معناتها فرزند. لا والله فرزند فرزند جي هوا بلا من عوجي. معنی گو ام درێژ ناکەن بنەڕن برێدێجۆ ئەز ژی زۆنم گونایە لێ ئەمە دو کەسۆ دەنگی خۆ دۆ یا هەڤ قانونی برنامجه مجلس پێکە دۆ با نظام ژێرە دو دو تێن هەمبەری هەب یەک بعدقه یەک دو دکەوێ و دو مریو گوت یاغمور. اگر نه از ببم فرزند فرزند قربان یعنی گوتنه من به فایده به سوده. یاغمور به ما را درباز مرحله تده به فرزند تک چه از برونش تا دخوازم. و لبرون جه هر کسی که جه فرزند حز که مجی دخواست فرزند وقت و من ندخواست ورن برانبری هفته لی اما هفتش شبه سلا برز جو هر دکارا. تا وا خوش به خوش بدن. مولا. فرزند دل ما قصیر ننری حیران چابیت قصیر ننری. مزام بکت که در که در ند کردم. به ما مست ساعت وا خوش به. پر ایشی معنی فرزند. آره والا والا جی از قمشه فرزند ندم والا مزام به فرزند که تی که که شانسی منی بس من لب را ساعت. تمام برای یغمور که هم دنو بیدن ساعت وا خوش. از دام دکه بدنه. خود تجی خوش. دو کارتی دن. علي حسن. علي حسن که رقم سه قربان. حمو نوه وی درکت بس جمرا الور یازی کری گو نوه می درکت ما مستا حول عفرینه گل جامن وقت درنگ بی و شحنه میجی نامو. كربتنا و که بفاصله و تکانه من تأجیل که اگر نوه می درکت نوه وی درکت از وی تأجیل هفته تدکم ندبه از نوه که دن دکشینم. علي حسن علي حسن قربان تلف داريه دبي علي حسن شحن ما في عنده والله. تشار كده كي علي حسن دك إيه نام ميران إبراهيم تلف داريه رقم یک ريكا رقم سه ريكا ميران. حمو راشو راسته بمرة قول شحنه من همو جمرة سر تليجرام ريكري نهام ميران وعلي حسن. ایمن قربان اره یازی خود خوبات درد كوه على فكرة حرارتين گرم بود فقره یغمور دو فقره یغمور و فرزند از گرم بود. ما مستن تشتن کشف کردن دنگی یغمور جم کسی که تنه هم. نسبة ساكن نمي شورت تدغرية بابا يوجد برای هجا برای هجا و دنوفنو دنوفنو بس نیوانو اینو مش خیراش کرم. وقتی داره شباب خود خون. سر واتساپ سر تلگرام. دبین وقت درنگ ببرون و از چه بکم یعنی؟ کام ام برنامج روکن مثلا. میران قربان وره. الجامع ما علي حسن. Elî Hesen Hebîbî ku tu li vir e tiştekî ji me re rêke. Elî Hesen. Ne li vir e. Elî Hesen ne li vir e. Ez çi bikim? Ez bila têk biçê, bila bixasire lê ez bêlem hîn dibên çi? Ne bêle bêle îcbor em kîna xwe din çêkin. Merhaba em ki cara din leyfê vekin. Tamam. Konoko Mihemed Bavê Silêman. Mihemed Bavê Silêman. Na afwan Maher Maher ez Mihemed. Maher Bavê Silêman Maher Bavê Silêman. Maher Bavê Silêman. Eger tu li vir e Bavê Silêman. Maher Bavê Silêman. Tamam. A birayê Maher Kerem ki were. Mîran İbrahim û Maher. Tamam qurban. Hûn bi xêr hatine silav û rêz ji we herdara. Manê em pir ber xwe nedin dirêje nedin. Destpêkê kî hilkişîbî Mîran hilkişîbî. Mîran a sûretê te mezin e. Emrê te tu ji kû ye û tu li ku rûdinê? Ez xweliya ji Efrînê rûdinime, ez ji Efrînê me. Emrê min 36 e. Tu li Efrîn dimînê ne ku? Ke çi bistirê? Trom pir yani ortak. Hûn çi dixwazin em ji we re bistirên ya jî Çi te hozir kirî? Seke Mîran bê tirs û kijan kilama te rehet dikê tê de wê kilamê pê diyê. Kijan kilama te tê de vedihesê û tiştekî mîne ber çavê xwe ji xwe re bistirê. Mamosta Osama tu li vir e manê ku berî dest pê dike. Eywa tamam manê guhdar ke ew jî. Wek mamosta Amed got dengê te heye çîşkê ez pê dihesim tiştekî hele bibe hûna deng ji xwe re. Dengê me heye ku hinek dibên deng tune ye. Dengî te heye heye herî herî Hesen dengî xwe heye heye. Ez pê dihesim ne nîzamî sadetê de yo şeketim kim di stranê ke bes ma ji te re hono kir mane tu temam e. Binir dîsa te çi kir dest kirim çi halî Binir dîsa te çi kir dest kirim çi halî Derdê dinyê tevda rakir ser min da danî Derdê dinyê tevda rakir ser min da danî Ber dilê min re çû û hat û xwe re bi min kenî Min got ez ê te ji bîr bikim dîsa nikanî lê dîsa min nikanî Ber dilê min re çû û hat û ji xwe re bi min kenî Min got ez ê te ji bîr bikim dîsa min nikanî lê dîsa min nikanî. Bila tizanibê dinya ji te re namînê Bila tizanibê dinya ji te re namînê Êk dev serê min kirî sar xwedê nabînê. Êk dev serê min kirî zar Xwedê nabînê. Diyê bikişînê ji wa qehrê û ji wa birînê. Diyê pûşman bibî jardin tu min nabînê, lê tu min nabînê. Diyê bikişînê ji wa qehrê û ji wa birînê. Diyê pûşman bibî jardin tu min nabînê, lê tu min nabînê. Diyê bikişînê ji wa qehrê û ji wa birînê. Diyê pûşman bibî jardin tu min nabînê, lê tu min nabînê. Ez hêvîdar im dilê we bê. Spasî we dikim. Ez jî spasiya te dikim. Saet xweş bijî ji te re. Em tên cem Mehir. Mehir kemerê xwe veke qurban. Dem baş, silav û lê rêz ji we hemiya re mamoste Amir Bavê Nûrê, Hesen Aslan û birakî me wî din hûn çawa ne baş in? Xêratî Mehir rehet bistirê xwe hazir bike nefesek kûr bibe wanekî nefesa xwe kûr bike dinyayê li ber çavê xwe şîrîn bike û heriyê. يلا حبيبي يلا يلا بوف كيما يا ردي. مال و ملكي متنيا لكن مجيم دفينيا مال و ملكي متنيا لكن مجيم دفينيا إيكي خدي دايا منو kezebim hacetine Ğezalam hacetine İki Xudê daye mino kezebim hacetine Ğezalam hacetine Neni neni kezebam neni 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 ğezalam neni Serim dame kefenim Dünya bu xazil muzure Çerxek li jêr yek li jûre Dünya bu xazil muzure Çerxek li jêr yek li jûre Têlê spî kete pûre Yar dinkê Rebê jûre Têlê spî kete pûre Yar dinkê Rebê jûre Yar dinkê Rebê jûre Taliyê şegê nema. Te emrê min talanî soginanî soginanî. Heva hikmê Rebê alemê ye Heva hikmê qedera min aman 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 aman. Xweşbînî we hemî yo bê bila em dirêj nekin. Esî we nakim. Spasiya te dikim bes emrê te Mahir qurban. Emrê min 22 salî ye. 22 Tu li kur niştî tu ji Efrînê bi xwe bes tu li kur niştî? Li Efrînê me li Kurdistanê me li Hewlêrê me. Okey spasiya te dikim saetê te xweş. Mamoste Amir ez vê carê dorê didim te berî berî Usame. Şorê hew kê bibe tu bike. Ecele qerez wî re. Dengê xwe didim Mahir. Mahir kilometre ê te şondî silef merhalê silef. Neket serî min bes te her rû xweş min re îspat kir nû tiştên cem te ne pir xweş in. Mamoste ev strana Mihemed Fewzî ye. Eden dikim ê kê ne kê qolê mitrib meke ji min re kilam ciyo. Te istirov te cigê xweştir kir. Te kilam bi min xweş kir. Min ji vê kilamê hez nedikirî jî te ji min xweş kir. Te zanî. Ev kilama ê. Nayê Mihemed Fewziyê û neyê Bilkoyê ev kilam folklorikî kilamekî kevin e û mesderên gendî jî ez zanim çikî em ser tiştî wan denokin min tu veqetandî. Qediya mamoste Amir. Dirêjê nedim. Xelas min poşê em bav diroden kin. Û bînê min wana bê min. Tamam. Mamoste Usame Kerem ke qurban. Te dengê xwe da Mehir. Okey. Nako Mehir. Mîran û Mehir. Mîran destpêkê strayê. Erê. Na binê ez kê dominî xwe deng kim. Ke çitî min dî hîro çitî bi me re derbas bû hîro ez dengê xwe nadim her dikim. Maliş. Leno her de pir kêmasiyê xwe hene. Di ede de, di deng de. Ke deng dengî Mehir tişkî baştir e ji dengî Mîran. Wekî din ke ede yanî nizanim edeê Mîran dûz bû. Dûz ede dûz bû kûr nediçû meselê. Yanî wek kûrbûne tê tine bû. Di vir de di hal helal pêşê me de ê hazir helal em ser didiyê deng dikin. Em ne ser mistewakî am deng dikin. Ji me ve tê xwin ez dengê xwe didim Mehir. Bes tiştek heye ez dixwazim Mehir ne tembûr tine li cem tiştin ne. Ew ê Mîran mî bîmol stro beyet tebeqê stroyê mî bîmol bû. Ê Mehir jî çû ew tebeqa jê 20 çû ser wê tebeqê jê stro. Ez dixwazim ne ku herdek haliyen min Mehir hilbijartî. Bes ez tiştekî dixwazim manê ez vehesî bim ez rehet bim. Ez nem ez ne ez kesî nezilmînim. Dixwazim deqakê ji Mehir bibîsim û deqok ji Mîran. Eger zehmet tune bû ez xelas dikim. Okey. Em Mîran qurban seka ez têm cem te hema yani meqte'ekî parçokî çûçik dixwazî îqaî tu îqaî bê baştir e yani meqte'ekî bêje pê re em ê herin cem Mehir jî manî ku fe'len hûn nezilmin na. Tamamdır. Lê qederê lê qederê lê qederê Bes e ji rêka min derê lê qederê Lê qederê lê qederê lê qederê Bes e ji rêka min derê lê qederê Fatimê da mirov xweş nedî lê qederê Xêre ji min nagerê lê qederê Xêre ji min nagerê lê qederê Fatimê da mirov xweş nedî lê qederê Xêre ji min nagerê lê qederê Xêre ji min nagerê lê qederê Me pir dirêjî nedo. Spas. هذا المطلوب تدريجن هذا كابر ما ارتجي ورا همو پارچوکیش دقه کی بسترم. Dibînim çavê dibelek berê jê hez dikir gelek ez dibînim çavê dibelek berê jê hez dikir gelek ez nizanim tu hûriye Fatıma nebiyet melek lê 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 zînê eşqa tem dihelînê halim nema ji bo te ma tu halim nabînê lê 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 zînê eşqa tem dihelînê halim nema ji bo te ma tu halim nabînê Fîstan li bejna xwe kirî bi çi rengî xwe çêkirî Fîstan li bejna xwe kirî bi çi rengî xwe çêkirî. Weka êvan lavê stirka şewqa xwe bela kirî lê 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 zînê eşqa te min dihelînê halê min e ma ji bo te ma te halê min nabînê. Bila te ji min înan kira ji te hez dikim ne bi vira bila te ji min înan kira ji te hez dikim ne bi vira heger tirsa min ji Xwedê tune ba min ji te re nimê kira lê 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 zînê eşqa te min dihelînê halê min e ma ji bo te ma te halê min nabînê. Spas. Saeta te xweş. Ez vedigerim cem mamoste Usame gotina dawî dike çi bêje. Ev kilamayê Xelîl Îbrahîm ha min xel zanibin. Kilamê berî wî jî ê bilko bû. Mamoste Usame şebekê te çûye eceb suretê te sebitî ne suret sebitî cema sebitî ot tamam. Ha nokan bîstin mamoste. Mîran. Niha Mîran mamoste Usame jî dengê xwe da Mîran. Naam. Ê min. Tim dikevê stî te. Xalis kir dengkirina xwe. Mamoste Amer navê te çi piştî bi carê Li ser tealîqata mamoste Usame tealîqata dengê te li jêr kesî nedibîst. Me dibîst ê li ser gêstê ê li jêr kesî nedibîst. Dîsa tekrar ke xêro te be. Min got piştî carê di diyê stra ez carê di diyê silef min min meher ixtiyar kir ez mutereddid bûm yanî ez ne 100% bûm bes niha piştî carê di diyê min 20 min mîran guhdar kir û min tekîd kir taban meher carê di diyê yanî kûp xweş nestrim ebeden carê di diyê ebeden pir ji tabaqê derket û hîn ser carê silefeke dengim ser meher meher wextê taliyê kilamê bi mewal qefil kir Mewal li ser tolî elemê îstîqrar nebû. Yanî mewal di ortê de hişt, di ci de hişt. Yanî tam temam nekir mewal. Gereke mewal qefil kiro ser tebeqê esasî, tebeqê mî bîmol. Na ê ma di hatî xiyan haliyen wekî dibê ez tekîd bûm 100% hew gumana mir nema, şek mir nema. Ez haliyen li pêşê min hazir helal ez mîran hiltibijêrim 100%. Bi Xwedê seke mamoste dêca mamoste Ezîz. Spasiya te jî dikim Mîran jî û Mehêr jî. Min her dik teqrîben ez konim bibim ne pir ji hev du dûr in. Bes lê ema lê ema ez jî pê hesîm Mîran li cem wî yanê Konê xwe texyîr ke. Bala xwe di î selef de zeîf bî, di î didiyê de hema xwe edilan xwe gişt cîkî din. Tu noka lê zûr ke tu bibê me hev jî neecibin ê tişkî ji wan xweştir jî ez wan seq mideqînê. Ez dibim ez dibim û birayê Mehir ez di rengekî de di rengekî de sikinî ye rengekî qusîr av ke me îhtîramî ji gişt dikaro. Ev rengî işte Şe'bî tim stûvê şe'bî dige dixwaze û ixtiyar dike û me me di fîdyo jî got tu çiqas stranê kesinî mezin ixtiyar bike tu weqasa mezin dibe. Yanê stran welay ixtiyar pir girîng e. Yanê demê got tu tu hilbijêre strankî pir girîng e. Tu dêlê cumhur ji ji te hez ke. Çimkî hew strana hatî hezkirin hatî naskirin. Loma ez jî dengê xwe didim Mîran. Lêborîn ji kekê Meher. Silav û rêz. Taban em navê de we giştik li cem xwe yazî dikin di qonaxê din de hûn giştik hene û ji awa êlon in. Lêborîn ji te. Kêş ku tev kulimê din tenestira lê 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 zînê ew kulimo kuk ter nezabtîn kuk nihaiyen çimkî Subhanallah î gidê wî kulimê rûçkî xwe li ser ne kesî ne xêr e. Subhanallah xêr nehat. Wallah bi Xwedê. Yani ev kulamê te veqetandî lê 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 zînê. Yani rûçkî wî kulamê ku ser xudanî gêndin xêr bû kulam. Te çû dayê û te ecele kir te me xwe ser derbas kir. Kulamê silef te pir ji evê xweştir kir ji evûdî xwe. Meher te ecele kir, te çû kir divê kilamê de. Wala yekê dengî xwe bi te dusema ku ji dengî xwe bi te dayo. Walla min Kilamê min didî Erê wala kilamê didî ku bi te re nemeşî dê yani. İnşallah car fırsat dikin têwarê disa ji tecbîr nakim. Meher bi min re denke tecbîr nakim hebîbî tamam. Bimnin xweşî de saet we xweş. Yevna gişt qıç qıçkê me ne. Yani kesî xerîb tune em gi xwe bi xwe ne em gi evin. Saet we xweş. Hesenê dê kerem ke Hesen kerem ke. Tamam. Kerem ke ez niha dîsa di pelko tînim têm qurban. Heta we herdika xweş hûn karin dayê bav kem. İbrahim Horo. Silav û rêz we hemî re û saet xweş. İbrahim Horo eger tu li vir eva corê didiyê navê te derdikeve. Nihad Muhammed. Nihad Muhammed İbrahim Horo. Eger hûn li vir ne Reqem sisê rêkin. Nîhad û İbrahim. Hey İbrahim heye şêre govdînî tinebî lano li Efrînê şebeke yekcor darê. Ma kî Nîhad Muhammed. Nîhad Muhammed Merhaba Civan. Lavrez. Merhaba. Deqokê biskin heta Nîhad tê qurban bes em sekin. Nîhad çünkü ekê banêkim tu kê dest bi stiranê bike ava ye. Nîhad Muhammed ne erê. Ey qebûl. Qurban Nîhad û û û ew ê manê ku wextê me pir nerê em ser we derengê nexin dinê jî dereng bûye û manê xelkê jî ez hatim cem hemû dîrek İbrahim maşallah minewir Tebe êkê êkê anî kilam êkê kilam xweş pê de. Silav û rêz mamostê hêja şeva we baş bê. Şeva te baş bê. Kerem ke îbûyê îbûyê me. Ew eşî silavê min ji we re heye, navê min İbrahim Wara ye û ez ji Qezî Selîm Mixtêr me. Û silavek bi taybet Usame Dede re stazî min e, stazî min Tirkiye vî ser serî min. Ekê ew eşî kilamî mala bavê ser tembîrê werime, paşê ez ê kilamekî wana ji wan pê dimê. Zewa xwestin. Emrê te çiqa bê? Emrê te çiqa bê? Da heft salî min. Da heft. Te ne ku kilamê kê ye tikê kilamê pê kê bêdê Hesen te dercar tişta ji bîr dikî. Kilamê mala bavê. Ve bîst Mala bavê yani me strangî dibezin yani yani gotin gerek e mamoste Amir kesî nizane kilama te heye. Hesen Bê ku em wa mane em bişehirin nexwî mane em bişehirin dê yana dê. Ev manê xatirî te ye ê mala bavê. Warê me. Kerem kir. Mala bavê mala bavê ketim hewşa mala bavê mala bavê mala bavê ketim hewşa mala bavê siyadarê daye hafê leylê leylê lê leylayê qelem darê navzilavê siyadarê daye hafê leylê leylê lê leylayê qelem darê navzilavê. Xewtin lawkira nazê Dil zewaciyê dixwazê Xewtin lawkira nazê Dil zewaciyê dixwazê Tayê eşqê ketî navê Leylê leylê lê leylayê Qelem darê naziravê Tayê eşqê ketî navê Leylê leylê lê leylayê Qelem darê naziravê. Xwedê nekê Xwedê nekê li Urfayê û Ziwêrekê Xwedê nekê Xwedê nekê li Urfayê û Ziwêrekê Gez mirim tê mêranekê Leylê leylê lê leylayê Qelem darê naziravê Gez mirim tê mêranekê Leylê leylê lê leylayê Qelem darê naziravê Wesfî niha be pir dirêj nekim manî yek bi dûn tembîre zikirinê. Erê tike yekî bê tembîr hazir bike nam poşê. Noko cem niye na nenoko nenoko nenoko. Nenoko bisim. İbo. Bîne mamoste. Giyo bes tiştekî gi dibên di talîqat dibên deng duzenê tembûrê li deng ne mezbût e. Mexta'k vê kilamê bes mexta'ko nîv deqa bê Tamam. tembûr. Bila piş nihêd ro bele noko. Bil noko bes noko min em Tamam kerem. Dawa ki mamoste. Mala bavê mala bavê. Kilamek din. İbo. Kilamek din be bila yak din be. Kilamek din jî hazir kirî bes vê bila vê tembûr bistrê lan vê em sekin bes dengî xwe çû. Voyê bes maqta'kê voyê bes maqta'k çûçik dike poşê yak yak din bistirê kerem. Tamam. Mala bavê mala bavê ketim hewşa mala bavê Mala bavê mala bavê ketim hewşa mala bavê Siya darê daye hafê Leylê leylê leylayê Qelem darê navziravê Siya darê daye hafê Leylê leylê leylayê Qelem darê navziravê Tamam. Tamam. Em ê paro pêro vegerin cem te. Tikê kilamek din hazir bike xêrî vê. Xêrî vê. Hazir e. Tamam pêro. Hazir e. Bila Nihat bistire. İbo cem xwe ketim ke. Mamosteyê ca şeva we xweş bê. Destê hevalan jî ser komê ta sax bê. Emrê te. Navê min Niyaz Muhammed ez ji Kobanî me. Ez li Tirkiyê dimînim li Edenê me. Silav û rêzê me ji bo miletê me hemû ya tevayî. Tu çend salî ye? Ez 32 salî me. 32. Erê. Tamam. Tike çi ji me re bistire? Em ê stranekî Hozan Kawa li ser dayikê. Silav û rêzê me jî bi wî. Silav û rêz kerem ke em guhdar in. Bêkes û esîwî me Evdalê dayika xwe me Ji evîna wî tî me Dayê tu yî ronya min Ji evîna wî tî me Dayê tu yî sebra min. Hoy dayika min dayika min Tu sebr û sitara min. Hoy dayika min, dayika min, tu sebr û setara min. Heya canê min hebê dayê, tu yî tema jîna min. Heya canê min hebê dayê, tu yî tema jîna min. Dayika min digeriyay her çar alî Kurdistan ji kezebê dinalê nedî Hekîmê Luqman ji kezebê dinalê nedî Hekîmê Luqman. Hoy dayika min, dayika min, tu sebr û setara min. Heya canê min hebê dayê, tu yî tema jîna min oy. Belê gelek spas. Niha me me fersendê stronik din dayê îbo tu xwe hozir bike li pişt vê stronikî din. Ez kê tiştekî din ji te bixwazim pê vê. Ne. Tamam dibe. Ne wê mamoste Usame. Bila niha îbo stronik din bistirê. Pê re dîsa ewa stronik din bistirê. Dengê te ketim min ji te fehm kir. Evno jî ê toliyê ne hirû li cem e dibin dew didu. Dimînê dew didu ji bo heftê tê. Evno ê toliyê ne. Niha bila Îbrahîm stronikê bistirê. Pê re kekê Nîhad stronik din hazir bike yekî li dengê te ji vî zêdetir were. Ez tu gotin din başqeyî vê nabim. Ji vî zêdetir. Tamam. Tam tamam mı? Were esmera min, were çavirşa min, were esmera min, were çavirşa min. Roja ez te nebînim, rej dibe jiyana min. Roja ez te nebînim, rej dibe jiyana min. Navê we Simeram Xan e, nêrgizal ser çiyan e. Navê we Simeram Xan e, nêrgizal ser çiyan e. Bezirav wek rihan e, eşqa dilê xurtan e. Bezirav wek rihan e, eşqa dilê xurtan e. Were esmera min, were çavirêşa min, were esmera min, were çavirêşa min. Roja ez te nebînim, rej dibe jiyana min. Roja ez te nebînim, rej dibe jiyana min. Xweşbîn avê. Tamam. Bes te Nîhat qurban ka ka veke ketmê xwe qurban ez kê tiştekî ji we re bêjim birayê li jêr sekin muşrifîn ez dibînim ez telîqata dibînim tiştî bêrêzî tune hûn milet ketim dikin hezir dikin ji bo çi yaw ji bo çi nêrînê xwe dibêjin nêrîn normal e yaw walla lazim normal e çi rol xelkê ketim û hezir dikin خبر نهات گوتن حظر مکن یخی نیر نخواد گو نشازه گو طلع من التون گو دبه چه بلو بيجي رأيي ون بر مهم جماعة بر مهم از تعليقه از اصلا اعتماده من لسر لسر جمهوره برونتي تعليق نيريني من خيرو بكسي حظر وكتم ماكن بيلن بلو جمهور بكيفي خو بس خبرو نابن شرط بوش ماكن نورماله چه تعليق بكن بكن کرم که قصير جعاف كان از انفعال بیم چیش که مدی دو سه کس کات محاضر بین عیبه والله عیبه کرم به قربانیات بله. Ji te dûrem li van. çolay Dinya li min bûye zindan Ji te dûrem li van çolay Dinya li min bûye zindan Xerîbim ez xerîbim xerîbim ez xerîbim Ez bimrim te nebînim yar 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 Xerîbim ez ebdalim xerîbim ez bêhalim Ji kezebê dinalim yar. Gava tu tê bîra min xerîbî diçe zora min. Roja tu tê bîra min xerîbî diçe zora min. Xerîbim ez xerîbim xerîbim ez xerîbim Ez bimrim te nebînim yar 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 yar. Xerîbim ez ebdalim xerîbim ez bêhalim Ji kezebê dinalim yar. Belê gelek spas. Ez spasiya te dikim ez têm berî giya cem mamoste Amir ji bo ku mamoste Usame şorit mero didizê ez kê kerem ke mamoste Amir. Ez dengê xwe didim neyêd. Mola bavê mola bavê te her û kuk newafqî te tirs istiro tebeqa te nedigert û şet û pet te lê dixist û şûr tegî doxre hewal nedan û te huzirî xwe rind nekirî tê qusîrê av kê çavê te maç dikim xorzi gure te li cem ustaz te li cem ustaz Usama te xwendiye muzîk. Met dersî tembîrê dibir Tirkiyê ezif. Tembûrê dengê ew solfêj neda te. Ê solfêj na min Tirkî nebere hatim dere ez dibim. Te solfêj bibe dengê te doğru be inşallah inşallah fırsatek din tê bineceh inşallah. Wallahi dengê te niyê çünkü niya işte xoştir kirim em vura nekin. Gur te kulama mistiro min kêf kir min gotê mola bobêj min re xoş bike. Lê min xwe bin wala zor tine mexero hebîbî. Ser serî selam şkile. Mamoste Usame Xwedê ê vana meseleyê van hur dika dîsa li dikevim. Dîsa li dikevim. Erê. Niha Îbo Îbo gencek e daw heft salî ye tecribê xwe bi kilama re nebû pênc şeş meh ne Îbo? Ecer. Ha erê wana dixuriye. Tecribê xwe bi kilam bû pênc şeş meh belkî belkî yek klîp jî xwe çêkir. Meselê Îbo Îbo gitti dengin Klîpek min çêkir kilamek. Cem me bigirin. Nana girtiye. Naka Îbo kilamê mala bavê stra bes qefletê xwe taliyê tim şaşbûn tê de hebûn. Qeflet doxir yanî li ser tebeqê divê îstîqrar nedibû, rû nedinişt. Ev yek. Kilamê din stra ê were esmera min te zanî Îbo ez ne atifî me di vê meselê de tu min nas dikî. Nana dixure dixure dengê mamoste ne ne mişkile. Nas dikim bes me re heqa heq bike. Li vir bileteke ev mesuliyeteke mezin e. Em nehatine ji xwe re bi atifiyetê herin meselê. Te kilamê were esmara bi stra te Hicaz stra te te tehmê Hicaz neda. Yanî tu distrê tu dihesiyê meqam mabênê seba ye. Dihezin carna Hicaz e, dihezin carna Kurd e. Ne sedî sed te Hicaz girtibû, te negirtibû. Û dîsa meselê toliyê kilamê rûniştinê kilamê te ro rind rûnedişt. Xamê te heye ki tu li ser xwe solfêj rehet bibî, çikê tedrîbeto bikî pêş kevî, Mustaqbelê te heye inşallah. Ama hev bi nisbê ji te. Em werin navka ser ew deng kin ser navî te bi xêr çi bû? Min qisûra av kir. Nihat Nihat. Nihat afwan ê. Kek Nihat kekê Nihat ê te tiştek heye te kilamê silev te çû qerar û cewab stira. Tu di vir de ket pirsgirêkek mezin e. Te qerar ser tebeqakê xwest temam. Te çû cewabê gindir ser tebeqak din do. Heva jî pirsgirêk mezin me heta te mabenê qerar û cewab te temîz nakî. Mesela ez qerar distirêm mesela ez dibim qerar mesela mesela Mala bavê mala bavê tererererererera. Mala bavê mala bavê. Sek ez tabaqê derneketim. Qerar cewab hev digirtî. Ê te mişkilê te çi ye? Qerarê te xweşik e. Ne xirab e. Niyet. Qerarê te xweş in bên meqbûl. Bes cewabê te ne mezbût e. Cewabê te dengî te mustena, mustear. Tu dengî mustear îstîmal dikî. Dengî mustear jî ne mezbût e. Yanî dengî te ji gewrê derdikeve. Mala bavê mala bavê ne mala bavê mala ne ji gewr ji sîng do. Fam kir? Tu gerek ser wê mijarê bişixulî. Dengî te mustear bû. Te xwe nêşînî. Lew mustear be deng ji gewriyê de be eleqel tu zanibî dengî sêrê jî îstîmal kî vê re wê çaxê tê pêş kevî. Bes tu vê meselena ekîd dizanî te ders nebirî te muzîk nexwendî tamam. Di vir de tiştek heye nihayet hazir helal ez ke ez Usame de ew her du îxtiyar nakin. Hûn her du mer negihîştin miqyasê ez ê ferzend berdim ez ê werim îxtiyar bikim. Na. Min dengî xwe da her duyan nabin. Heq. Mere heqa heq ke me doğru. Hazir helal ê pêşê me ke ev hilbijêrim bi derecakî nuqtakî şî basît ez kanim niha dilbijim bes hew jî negiştî yanî heram e vanê din re vanê din pir jê mekintirin ê dikê vê re tehedî keve pir pir jê mekintirin siwa. Yani ez dengê xwe nedikim. Haliyen min dengê xwe neda her dikim. Min te fehm kir ez jî tev te dibim. Wî dengî wî dengî ekê bi vî din bi van din ez ê bi ferzendim bi seraha. Ge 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 tesrî ge ew îstîsnaat hene ez ê bi ferzendim. Niha sekin ji bo ji bo ferzend naxwazim ez naxwazim ser xwe vir rabikim. Ez ne ez ew Qerar cem te dibîne kek Hesen gi te go. Ez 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 ê va pirsgirêkê hel kim. Ez ê va her du birayê di me her du bin sekin ji bo ku em çîşkê wijdanlî û mantiqlî bin. Ferzend we giştiko devî gindi dîne sermê ketî yanê sixûnê gindi çekirî vi derê. Tamam. Ferzend Ez ê vegerîm heftê tê. Wê vegerê di nov kevê. Vo di biroyê di me ez her du no necihînim û ez her du jî no sextînim. Heftê tê xwe hozir bikin stironekî ji vono xweştir, bi rengekî ji vê xweştir, ji vê rostir werin şansê xwe carek din tecrûbe kin. Bilo kes nebêje me kesik zulimand ya me kesik deem kir ya me kesik دبي أستاذ حسن هذا غلط. مسابقة هي ولا علاقة بما قدمه فرزند أو غيره. راست ما مستا لقمان كاسد قود التعليق ده قشتك بمعرو ساكن. منطق منطق هم كهينن وكدينن بداره. اگر ایبو یاجی نهاد با تا هم برای فرزند فرزند بخورو. منطق. د برنامج گشت کدا استثناء هن تعديلات چه دبن شاشیتی چه دبن لورته اف کتنا چه مثلا ورق شانس چه کوبانی و فرزند هاتن هم بره بودن که هر دوشی خوش و هر دوشی ابداع کردن صراحة يعني لأما فرزند ظلمی داکد از چه بکم؟ جبو شانسه فرزند و شانسه وانجی نره امه وانا بلن هفته ته تف کست گو لجمع مانه. لجمع نها یک دو دو سه سه چهار پنج شش هفت هشت نه ده در باز بین دو چهار دمینن. 14 کس دمینن. کابلا ملت جر گشتکی. از اینو که قپی رقم یک و دو دو. یا جی از استطلاع رأی چو چه دبه از استطلاع رأی چه. گشت که گو وانو کی همه وا بکن گوتن نو همه لسر قراره برنامه جب مشن فرزند دردوی و با مرناجی یکیش وانا هم مجبور رو بخورده بدن. همه ملت جیب نرن. ملت جی خدانه برنامه جه او بلا نرنه خو بده. مشرف یکی دن کتم کر حاضر کر. با شانی چه مشکله تب حاضر رای؟ چه کر؟ کج مرا خبر ده؟ جبوگو از زانبم از حاضر مری جرا دکم. چونکی من ندی تو تعلیق موسی و چعبه ملیه. بابه شانی قربان. کسی حاضر مکه کسی کتم مکه. حیران چعبه بروکی خوبم. حیران چعبه بروکی خوبم. Kek Hesen na hevna İbrahim û Nihat heftê tê bi hev re derketin dîsa hem mele merev. Na ne bi hev re no no novê gindiya dikeve kartonê şansê gindiya bi kê re derket. Û û Ferzend jî heftê tê şansê xwe dîsa bi kê re derket. Hûn qebûl in? Hûn qebûl in nêz mişkile şebab. Mamoste Amir tu qebûl e bi vê ewê? Tu qebûl e. Mamoste Usame jî qebûl e. Ez jî qebûl im. Em her sê lijne qebûl in. Em niha derin jêr. Bes deqokî binêrim istitla re'î di kuro çê dibe. Ez ê vekim ka bila giştik nêrinê xwe bidin. Sedî çiqasa êkê ay havay taswît. Taswît serî taswît bile taswît serî Bede. Min taswîr dest pê kir, ê dikenê giştik yanî erê ye, ê didêgirî no ye. Ji kerema we bê taswît kin, berî xilos dibe. Em ê ekseriyê demokratî bimeşin, bi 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 bimeşin. Yanî ê bibe dikenê bîmane bo gêncino tev ferzend heftê tê wê dîsa werin, êge bibe no giştik bê no jî em ê bon re bimeşin. Heta xilos dibe em ê li bendê bin. Birayê hêja birayê ezîz seke me ne ayetê ezmîşkirîn rast e qawanînê bername cihane gerek em ser qawanîn bimeşin lê em me ne ayetê ezmîşkirî ne Quran e ne Încîl e ne kelem munzel e yanê dawiya dawî ez merim e min çêkirî û evno jî merine û îhsas em em bi fen den dikin gerek hinkî meşair li cem me hebin yanê ferzend nexweş wedî devî ginde û manzarê me min min tovilê zanî nexweş no feqîrî em hûnin hukum kin no çê nabe gune ye û va de herdikno li hemberî ev dihatin ne muwefeq bûn ne muwefeq bûn ne di stiran de ne di xwesteko de xwe ne muwefeq bûn fe em ê vana giştika bêrin heftê tê. Taswîtê me giştika got erê bi tev şorê me dibin mamoste pirontî taban pirontî tev me dibin îzen bi rê dê coyn dokevin hûn bi me re dimînin heftê tê bes deqokî ez wereqê we tek re vegerîm sindoqê Nîhad û Îbo hûn tek re vegerîn sindoqê heftê tê hûn ê dîsa bi me re derkevin û bi rê dê co ê gû li jêr lêborîn ji we giştika ez dixwazim. Hûn dixwazin em novik din bibin, em di mutesebîqî din bibin, lê em li vir biskinînin. Tamam مستقیم خیر و خوشی دا شما خوش بی انشالله هفته تیم غورا Tamam hûn dokevin, erê hûn dokevin. Valla em bibin çêtir em bibin çêtir em anî neqlitê em dereng nemînin. Erê çünkü hîn hîn li cem me pir dimînin. Hey me di novî din veqetandin şolê novê vonî no ku bi me re Bir dernek. de du dîsa bi me romon tabii derbas nebû du bi me romon dîsa. Navê Şêran derket. Şêran eger tu li vir tiştkê yo zike Nîhad Mihemed dîsa derket ez kê vegerînim ev noka bi me re bî. Rojvan jî derket. Rojvan û Şêran. Rojvan tu heye qurban? Şêran û Rojvan. Şêran eger tu li vir reqem sisê özmîşke û Rojvan reqem sisê özmîşke ji bo gûnde ha Rojvan yavaya. Rojvan kemîrê xwe vemeke tu tu hilkişi bes kemîrê deqokê vemeke ez tiştekî açık bikim. Şêran konî Şêran? Konî Şêran reqem sisê yazike? Şêran Hebîbî reqem sê yazike? Şêran heta Şêran derdikeve reqem sisê yazı dike ez tiştekî ji bo ji bo rojvan bêjim a Şêran yava ye. E tabi yazike sisê her reqem û din re em qurban serî te bim. Tamam. Divê be'tizir min kun min tişt fam nekir. Çênabê qurban çawa menî cayez tu bi me re ye? Tu çi dibêjî? Em çi bikin? Dibe ez noko nehozir me. Şêron tu li ku derê dimînê berîgî? Eger tu li Ewropayê çênabe gerek tu derkeve. No no eger tu li ser erdê ez ê ez ê bêjim kerebe û înternet û şebeke û. هلا الكل يكتب انا مرضان. بخدي از نوبكي دن دارخم شون شيرون. پێ ازب شيرون رو دانكم از ابن رم خود مسئله خويا. علي حسن ديسون الفرا علي حسن ما گفتینی نوف گوت. داخوكي مو مستلقمون علي حسن تلفرسا علي حسن. أو جينا الفرا وقت دارنگ بيازلو مجوانوكم ناج شيرون وناج علي حسن. قام نوب كيدن ساكن. خالد قربان تلفرا خالد. نو خليل خليل. خليل بروكي والد. خليل تلفرا خالد الكشي. خليل. اگر خليل لفرا خليل جل عفرين فقيري ساعات جامونو بي. نو كاره بدر جام تنن كفر سفر نو. انترنت اكيد. سكنه بقدن سكنه. تمام شيرون از تاجي تاجيل هفته ديتكم چونكي ما استثناء تشكرن ما پر تاجيل هفته تكرن. بس روجوانه چوچک امره روجوانه نکوین ببینن و نزانبن هوا حاضر و نه حاضر بن. یا حرام یا حرام. شيرو لبرا شيرو. طيب ايمن ايمن شورجون ویج المرة سر و حساب شند و ما مستاق و پر درنگ بی از ترکیه من نکم دنگ خود ارخم. ویجی گفتین سر و حساب شند بی. دیمار تلفره دیمار. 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 كان حسن ام بين بيلا حفتتي خلاص. خلاص همه بین هفته ته به رنگی بی از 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 تزانه چه بکم؟ از نام روشوان جی فقیری هشت حتی نکو به بسهره و به مرا بمینه. روشوان این دخوازم بستره. مدخواست یک لهم بری هوا از از نو بکیدن تولیه ساکم. چه بی چه بی چه نبی. خلیل نلفره خلیل تلفره. قال خليل لفر سر رقم سيبلو بشينه. خليل. آه خليل بروكي والد. خليل. خني. خليل عفرين عجب هذا. خليل بروكي والد. خليل. هاويل كفر سافره. لفرة من دبين لفرة. در نکد نوه ایوان و ویانا یا حرام خیر در نو که از نزون از دکشینم. ایوان و ویانا این یک لفر نسکو ورنه انبر نوه شیار شیخو در که طيب شیار شیخو تلفر قربان. شیار شیخو. اول اسطنبول يا بين بلكي نكون بي ولا شیار شیخو تلفر. دا خو كتبي أنا هون. يا أخي تعليق سريع دارن. كا إيفانا وارا توارا همبر روجفان. مشتارو ريكر. أه نها إيفانا و روجفان إيوارن همبري هفده. از پلکی که عجر چیکم جبانو بوا یوزیکم. أه برای جا جبوگو تیک توک حاضر نبه هفنو چوچکن نو کمیره خو بکن. تیک توک عمره چوچک قبول نوکه. ای همو دو سه ثانیه مسیرته و که مازن کر اینه صورته خو بکن معنی ملت و ببینه انه هون هون که بسترن. تمام. نه روزوان من تمازن کر که صورته خو چیش که وک همو چند ثانیه او بگر قربان. دبه بره در کردی و تیک توکی وان حاضر دانیه معنی کو حاضر نبه. روزوان که وک کمیره خو وک هوا روزوانه ده بگره قربان. کمیره خو بگره. نوکا روزوان اجماع رو بستره پیرا ایوان ایواره. روزوان عمرتا چقوس میکروفون وکه دو یک. روزوان دو یک سالیه. و لعفرین رویدنه و جعفرینه. Dike çi ji me re bistire? Ser Efrîn. Kerem ke em gul te. İ birader. Tamam. Az Efrînim bi darem çardem sala buharem. Az Efrînim bi darem çardem sala buharem. Bi deng bêj û xwezanem vaye rûdinalem. Bi deng bêj û xwezanem vaye rûdinalem. Bi zeytûn û bi darem bi xerîbiyê birîndarem. Bi zeytûn û bi darem bi xerîbiyê birîndarem. Ez pişta Kerkûkê me ez boka Kurdistanem. Ez pişta Kerkûkê me ez boka Kurdistanem. Ez Efrînim Efrînim gelê Kurd ez Efrînim. Li ser min bûn bedbarin bê dewletim xemgînim. Ez Efrînim Efrînim gelê Kurd ez Efrînim. Li ser min bûn bedbarin bê dewletim xemgînim. Ve buharê xwe şêrînem piştî tufanên mezin. Ve buharê xwe şêrînem piştî tufanên mezin. Gerçeratî ber derî mêrxwaz qet nakin gazî. Gerçeratî ber derî mêrxwaz qet nakin gazî. Warê mêr û mêrxwaza warê egîdên mezin. Warê mêr û mêrxwaza warê egîdên mezin. Em Kurdên aştîxwazin tu car şerî naxwazin. Em Kurdên aştîxwazin tu car şerî naxwazin. Ez Efrînim Efrînim gelê Kurd ez Efrînim. Li ser min bûn bedbarin bê dewletim xemgînim. Ez Efrînim Efrînim gelê Kurd ez Efrînim. Li ser min bûn bedbarin bê dewletim xemgînim. Ez spasiya te dikim qurban. Bes niha piştî Îvana dikê bê tembûr meqteekî dixwaze ji vê dixwaze ji yekî din bistire. Xwe hozir bike hetanî Îvana Îvana qurban tu jî kemîrê xwe veke çîşke û tê bigire. Îvana Bes kemîrê veke milet te bibîne tu mektûm e te xwe ketim a. Her bijî keçikê Kurda şêrê Kurda mamoste Selah silav û rêz ketmê xwe vekin. و dixwaze kemîre dixwaze kemîre li ser xwe bê li wextê distirê dixwaze kemîre xwe bigirin nozadin. Manê ku hezir nebe. Muşketin ez vê rome li bo wê me silav rêzî min ji bo hemû kes di gel me de ye spasî mamoste Amer Bavî Nûrê dikim spasî mamoste Usame dikim piştî demekê piştî 15 sal 16 sal em giştin ev de mamoste Hesen silav rêj te re heye û kekê rojvan etim çavê wî bi rastî zarokekî pêşketinekî xweş û geş di nav gelê me de çêkir ez têm çavê wî jî. Ser çavan. Em dest pê bikin? Kerem ke dest pê bike Îvana. Yala Îvana. Dema ku bar kir kekê min bû mîvanê xewna min. Xweş te bêjim strana xerîbiyê Dema ku bar kir kekê min agir berda dilê min. Xweş te Bêjim strana xerîbiyê Min stra wî gudar dikir Li çavê me dinerî Min nizanî xatir dixwast kekê min Min stra wî gudar dikir li çavê min dinerî. Min nizanî xatir dixwast kekê min heywax bira. Qedexe me nikarim bi bira Beraberim nikarim bi bira Ez dikelim Bi hesreta kekê xwe heywax bira Qedexe me nikarim bin bira Penaberim nikarim bin bira Ez dikenim bi hesreta kekê xwe. Kes dem mekin ekê dişoro bikim. Bes dişorim. Îvana tu şoş e. Tu şoş e tu yozmîşkê ene hon. Min ji bofkê te re yozmîş kir xelî Îvana tin zêl ekê li ser leyfê virro bikim. Ekê bibêm şebekê xwe tine ye vol Kurdistanê şebeke tine. Min nexwest Îvana û rojvanên min beramberî ev de mamoste Usame, mamoste Amêr û xweva di ihrackê kim vana her dika bixesirînim. Yekî ji vana hene. Heram xwe dengina jê derkevin. Xêr dike yozmîşkê ene hon. Mamoste min xwest ez beşdar bibim ji ber ku yenî ez bigînim zarokê me bigînim miletê me dengek hunerî wisa çêdibe. Ez vana her di jê dernaxim gehekê bernamê jê lexo kim her dikê bimînin cewlit din ro. Mamoste Usama û Amer va nêrin teb'en cem wayî jî. Hûn jî xwedî bernamê cê ne. Cimat, Cimat, Îvane, Îvane li Başûrê Kurdistanê, li paytexta Başûrê Kurdistanê li Hewlêrê, Îvane ê çarê stirkî çarê li Kurdistanê. Ez zanim. Ê min dî, min dî peno ew ê kesî di me gel ew ê de, di besê de 503 merî ye. Bi Xwedê heta niko kesekî guhdarî dengekî hunerî nekir. Ji ber wê yekê min Îvana derxist. Min got bila dawiya şahiya me, dawiya vê besê me bila dengekî hunerî pêşkêş bibe. Ji ber ku Amir bavê Nûrê mamosteyê min gelekî hiş vê dengina dike, li ber vê dengina delxê wî radibe, strana yozmîş dike û strana çêdike. Mamoste Amir ko ko ketmê xwe veke ez guhdorî te me nêrînê me berçov bibin ez hêvîdar me hev telebê min e wek xwediyê bernamejê wek va di zarokna bêxisûnî ez naxwazim yek ji vana bişkê çû bêxisûnî va dengina heram e guneyê yek ji vana derkeve guneh pir guneh e kerem ke. Vallahi ez ji bernameyekî derkevim xwedê ev dengno yek ji der. Ez ez bû sê meh em dişixulin ez û tu bû. Min got va di dengno Hesen İnşallah ê bi me xwedî bînin hev dengno. Lê bi xwe bin her di bi hev re derketin yanî Ka ka em stranek din diyarî wa bikin. Ka em stranekî din diyarî wa bikin. Daxokê bila mamoste Usame jî denkê pêro em kê ji her diko her yekî stranek din bibîstin. Ez vano bernadim tu vê toliyê yanê yanê bi rastî weşan zengîn û şêrîn kirin. Mamoste Usame ka were tu jî tiştekî xwe bêje. Xwedê ez nabim çi. Yani ez îro careyeke bîn beşdar dibim ji bo tehkîmê. Yani vê taliyê bo didengina bi zet Rojvan û Îvana delxê min rakirin. Delxê min rakirin zanî çi ye? Ê min jî em marûf im ez her kesî nacbînim. Yani ev tişta meyîze di min de heye ji mêj de xêr e leno mistewê guhdarbûnê min sem'î pir bilind e. Şebeke te çû. Kurdî ez nabîsim. Min mirine. Şebeke te çû. Kurdî dibîsim tiştî hêca pir hêca dibîsim. Pir hêca. Dibare bike, dibare bike. Berî wê Kurdî dibîsim. Kurdîye dibîsim Kurdî kî yanî stranî Kurdî guhdar dikim ne dengekî pir hêca be û ne bi mistewê guhdarbûnê min be sem'î min be ez guhdar nakim. Ez nikarim min. Her kes mistewek xwe ye tu wê mistewê de dayişe ne ne dizanî çi. Dengê min heye. Noko dengê te vê toliyê hot bes destpêkê di ortê de qut bî di ortê de destpêkê hebî û noko hot. Niha tiştek heye rojvan meyîzê rojvan çi ye? Rojvan dengekî rast dengê xwe derdixe. Dengê xwe ji sîng de ji zik de derdixe. Zane ço deng derxe. Îro tiştî yekemîn pir pir muhim e di dengbêj de zanebe deng derxe. Piraniyê kesê stranî ya dengê xwe ji gewriyê distrên îtîmad dikin ser eda û îhsas ew jî emeliyê tecmîl e. Ev ne kefî ye. Ema rojvan dengê xwe ji zik derdikeve, ji sîng derdikeve û bi wê quwetê, bi wê pawarê derdikeve kare tehekum dike bi dengê xwe. Tehekum dike bi meqam. Ev yek. Ji tê didiyê roj Îvana Îvana dengek xwe tahmek xwe kurdî ne ne tebî heye. Te nas kir. Tahmê dengê Îvana kurdî ye ji Xwedê de kurdî ye. Ne eno Îvana xwe we dike. Bi haq xwe kurdî heye. Taban dengê xwe xweş e, dengê xwe zelal e, îzdar sot cem girde seh derdikeve, tiştî xwe gî mumeyyiz in. Heta naka ez karim bêjim yanî ev ne superstar in. Ecmel sotên, ecmel sotên yek ji van bişkê yanê ji bernameyê re eyb e. Ev ne superstar in. Her de ku min re'yê xwe da ez kelemê xwe gotinê xwe teraca nakim. Em her diko ne tecîlê heftê dê dikin, em her diko tehîlê merhelê didiyê dikin. Hezan, ez tiştek te re bêjim manî qusîr af ke tu kanî tiştekî tedîlekî bikî bila bi nirnê we giyo be. Birin. Ne noko ne noko merhelê muweceh be. Bila bi paşê bo. Lan hîn zayîf pir in. Bila merhelê muweceh be piştî piştî bi got deh deng ban we deh deh deng no bila muweceh çêbe. Dew 12 deng. Hîn zû ye. Heta re dibêm ez vira nizam bikim mamoste min ji wafkê riyazî kir min got mamoste ebûs rahek bila netê hemberê got ene hon yazmîş kir ene hon der mexîne çê nabê ce çi bikim li xwe heyirîm ez neçar mûm paşê min got daxîne tek rojî ji bo ji bo şefafiyê bernameyê min nexwest tiştek çê bibe min got bila her du bistirin tek re noka her yekê stiran xwe bistirê mamoste te got erê. Ez li ser Bi qanûnê birnamej meşin gerek yek yek derkeve ne wê? Erê. Tabi na berî vê me ihtiramê me ihtiramê ji gê re ge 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 xorti dimene û keçike dimene û qiç qiçkê mene tamam. Ez ê werim meselan Nîhad û Îbo hilpijêrim ez ê Îvanê derxim. Min re bibê ku ez şaş im min re bibê. Kak Luqman bêkes car rêz bike divê em titla bi red em titla bi red القوانين. Belkî exî ne bi kêfî me ye qe tiştek heye. Îro wextê deng rojvan çû û Îvana çû hewa çû çima hat birnamej de? Çima? No no hedefê me dawiyê çi ye hedef çi ye? Em derkem ji xwe re tesele bin lê em dengit xweş derxin. Dengit xweş. Tabi hev dengina her du xweş in. Ez çû yekî ji vana derxînim. Qisûr af wextê Brazîl çû, Arjentîn çû, Almanya çû, Fransa çû. Ma Iraq û Siûdiye û nizam kê. Ez ê van çi bikim xwedê? Bes da xwe kê bes da xwe kê mamoste Usama bes da xwe kê ez jî babam kê reî cumhur bêrin. Ne bi ê min ne yê te û ne Hesen. Tamam. Yani ey em helekî ji kîjan bikin me cerîme kiriye. Yani seke her û şansê ku bû me ne girgul ferzend ne hereme ferzend derî. Me re doğru denkê. Ne me me ferzend hêşt heftê tê mamoste me dar nexist me got nexweş e me lêborîn ji milet jî xwest û me ji gêndir re xusîsî îstisne ew çêkir teswît çêkir milet robî got Giştiko got bila heftê tê were û me li ser ê milet kir em kê ferzend vegerînin. Em ji wê xilis bîn mamoste em niko di vê muadileyekê ecer don em di di Min Hesen ez te re werdim gî bike. pirsgirêkekî din don. Bi rol oxlî xwe û li zûqî xwe û li dilî xwe bi ro meke. Ilem fen ev tişto. Niko xêre wî sema de ecbînin. Mêrik zonê zonê vexetînî. Zonê ji ku de disoxte dem dike husk dibim xêre. Ek jî ne so şorno bikim xêre no ne gereke. Wexta ku deng di deng bi me re xweş hebin em dixwazin hewa deng no bi toliyê gînin. Te zanî? Ê hero bi me re çep fitinî. Weylo dilî weylo dilî û xelkê erdê deştê birin ê bi me re çep fitinî. Hele bes gulînin fersend wî kobanî tiştin dengî ku wî kobanî de hene ecêb xweş in. Te zanî ev fersend îmkaniyêkên dizanim. Bes ekê fêdî ji ku bibînim weyî kobanî. Hevî Kobanê derkevê dernekevê ekê vê re bişoxilin. Niko dengiyê ew ê. Wexta nenî nenî gulo zer dayî la xelk vê re direxisê tamam. Xelk direxisê min got George Wesûf me dî George Wesûfê me rêşana nevî xwe ne ew nevî xwe bîr kir. Hesen nevî ew çî wê nenî nenî gulo zer wê marim mutsabiq lo lê wik lo wê Efrîn eş nevî xwe Rojvan rojvan ez mişkirî çavê min obînin. Rojvan rojvan Ekib rojvan re denkim ko bes ekib rojvan re denkim. Rojvan dengim te te hebîbî. Erê xweş. Rojvan te Amir hez dike? Pir pir ez te hez dikim. Tê pirçkijan gula me hez dike tê ji min re ewil dele? Ê ê araqî ye. Hereq meta hez dike te bolê xwe dî ji noka dikê araqî vexê saet bîl cûnî te. Salah Hele jê pirs kir xanima Kurda pirs kir ez kijan kulamê me pir hez dike? Sê salên sewdalî me. Sê salên sewdalî me. Hingî min Ka dawet mextakî çûçî kona ji me re pê de? Sê salên sewdalî me tik tik tika dilê min e agirê bi canê min ketî anê te ya jê tune wa. Sê salên Tamam aferin. Usame tu bixwaze ji rê ew ê ji Rojvan. Rojvan, Hebîbî Rojvan. Rojvan Usame bi te re den dike, Rojvan. ses te re den dike. Rojvan çû Hebîbî? Selam kir. Rojvan Hebîbî stranekê bi dilî xwe ji me re bêje. Tu çi dixwazî bêjî? Bê tembûr. Bê tembûr. Erê bê tembûr. Folklorê Efrîn. Kîjan e? Folklorê Efrîn nenî nenî gulazer. Ê pê de. Lê bistirê. Buyurun. Nenî nenî gulazer nenî nenî gulazer Qurban dêmê te esmer qurban dêmê te esmer Dêmê to pê gulover dêmê to pê gulover Bûm şivanê pezê gewr bûm şivanê pezê gewr Nenî nenî gulazer nenî nenî gulazer Meş li hera kir çûme ber meş li hera kir çûme ber Deng ban kir mî qemer deng ban kir mî qemer. هزار تجارات سر هزار تجارات سر هزار ورق داني سر هزار ورق داني سر ناني ناني گلازر ناني ناني گلازر Aferin. Saat hoş, aferin. Bravo. Mamosta Hasan qarar kî bide Ê men ê min şûr li cem kûk nemane ke husn bedenokum xew orta bilbedî min. Qararê min ez xwedê bernamecê me û ez birokê we yê çûçik me ez xadim li cem we giştika me milet giştik li derê sedî 80 hefteyê xwe özmîş dike dibê her du rindin gunene her du jê derkevin ez dibim her dik ehilîn merhelê tê bêgo li hember kesekî bistirin ev dengidî û em lê digerin vo di zarokna em bişkînin bernamecê me bêwate dimîne bernamecê me ne bernamece min wextê ku qewaid ji bernamecê re dînin min ne ayet yazî kir min ne munzel ji jor de daxistî min ne qanûn daxilî ji partî di me de honî hatî me bernamecekî çêkirî bernamecekî stranî ye em kê stêrko biderxînin Stêrkek di dus bila xe ya rojvan yek be îvana di dibe ya îvana yek be rojvan di dibe mişkile tune ye reqemê ne ser reqemê den dikim bila evna herî kêm hilkişin jûr evna zarokit pêş pêşerojit me hevine gu hev tune bin em giştik tune ne dawiya dawî ez dibim em her dika tehîl dikin merhelê were vedixin. Ez jî taram divê qirê. Ez imza dikim bi bîsto ne do. Tamam. Birayê hêja ji bo ku kes nebe me lîst me lîstik çêkir. Taswît adî. Em ê taswît ê ê cumhur sekin. Taswît serî ê dikanê erê yanî bêlim her dik vexin ê di dêgirî yanê yek ji vano derkeve. Kerem kin. Rojvan Em ortaqî cumhur jî qebûl dikin û bi ê cumhur jî dimeşin. Mamoste Luqman rêz û silav ji te re ez zanim li cem te tu nerazîbînik heye tu dibê gerek li ser sîstemê bernameyê cem bimeşin yanê xelas ev meddînayî gerek wana be bes mamoste di her cîkî de carna mera reyê cumhur dimeşe xêrî xwe dinirê çûçikê xwe dide pêşê evna cîlê me yê pêşerojin e. A 175 176 hildikşê giştik dibin erê 50 tenê gotî no. Em ê bi reyê cumhur re bin. Ya min jî 175 tehlîqê ji me re werin bernamej ne şefaf hone te tu yê hesibî nokî. Mamoste, mamoste bila bernamecekî çêkin ji vayê rintir, ji vayê rintir ez ê çavê digindiya moç kim. Mamoste Hasan, Me ana zonî bikirin, me vê avdar بس دقيقة بس دقيقة Kerem. قصير قصير afkin heger bi rost heger bi rost em kê dengekî kurdewarî kurmancî Efrînî be yan Kobanî be yan Cizîrî be heger rost em kê wê dengê ixtiyar bikin gerek deng bi tenê be gerek ew deng bijî êkê stranê xwe bêjê ez kê hûro ez kê guh bidim erebetê dengê wî xamê dengê wî meseha sotê wî gerek bi dengê xwe were ne bi sazê ne bi gîtarê ne bi aletekî musîqî Husa husa eva karê mamosta ye deng tê ixtiyarkirin bê xedir bê lûme û ji dil de tê ixtiyarkirin dema ku dengbêj tê ser layfê bi tembîrê tê tembîr bi deng re hare dike tembîr bi deng re hare dike ez kê hûro mamoste me ez kê dengekî ixtiyar kim ew dengo bê alet bin bê emûr bin ez kê guhdarî xamî dengî wî bikim rast yan no îvane dema ku em çûne Kurdistan Kids Voice demê yekê qonaxê yekê îvane bi dengê xwe çû piştî giştin final sazbend grûp bi kamil hatin bi dengê xwe stranê xwe gotin. Yani ez vê yekê rexnê dikim. Her kes tê bi tembûrê tê ez dixwazim ez dixwazim dengekî zelal bê bi Xwedê dengekî zelal bê kî dibe ez jê re çepka dixim. Çima wekû wekû. Nîşon nîşon cama Efrîn nîşon Mufîde bi Xwedê ez gul dengî wan dinim ez darim dinyok din ez nikarim te'dil wê kesine bikim dengî wan Lêborîn xweş in. lêborîn bes tiştekî mamosta Selah bes tiştekî ez te di hurda biseknim kesit derveyî bernamecê em qolê gerek keskî nekin bes ez tiştekî ji birayê xwe re bêjim birayê hêja birayê ezîz. Meselê tembîrê min pir cara li ser deng kir. Niha li jinê bi me re wek mamoste Usame, mamoste Amir. Bi xwedê kanin herin ferqê ê ku bi tembîr û lê vê tembîr dengê xamê gindiv ji nav veqetînin bê tembîr lew li tembîrê dixê. Bi xwedê di nav dehe alet musîqî de bişuxilê ê dengê gindana jê bikişînin bên hev xama pak û hev nepake. Ew wan xeta me te xet dikirî çimkî heta hinek derketin tembîrê vê rok din ka meqtakî bê tembîr me div der. Mişkile di wê de tune ye. Mamoste Luqman Seke manî tu zanibê min qaîde hir û şikand û min tu derxist elesas me kesik dernedixist ji dervayî muşterek û û û komîte. Min qaîde şikand bes manê tu neqherê. Çimkî me qaîde hiş ev şikand ez zanim. Ez zanim. Lê ema Pêwîst e ku me bikiro. Kerem ke em guhdarî te dikin. Êvara we bi xêr. Bi rastî ez kêfxweş im ez tevlî weşana we bibim. Nezanê ke mamoste Amir, mamoste Usame Dede ve di xort û xort û keçên me yî dengxweş vanê bi rastî me re pê serbilind û şanaz e. Çi roj rojvan be çi jî îvana bê nezanê bi rastî û kesê berî wan jî derketine. Lê min ez derketim ne ne ji ber tiştekî nezanê şêweyê pê karkirinê şaşbînek tê de heye. Nezanê min xwest ez wê bêjim. Ne meselê qewanîna ye. Niha îro mamoste Usame di sê cara jî hanî ziman. Enî muntexebata nezanê muntexebê Brezîl û Îtalya gid nîhayî de tune bi nezanê qîmetê wê. Lê keko kanî mafê wê kesê li ser xwe dişixulê, wê li ser xwe dişixulê. Nezanê wê hêvî tê de heye enî xwe bigînê mistewa Brezîl û xwe bigînê mistewa ew ê. Niha seke du xort bi we re derketin nezanê we qaîde şikand we got her di dernakevin. Keko belkî hirû niha di astê yekê de pir car ez ê we vegerim ser nimîna mamoste Usame. Di astê yekê de di merhelê mecmuat de pir car heye ferîq heye mubarê silef der didê ê dudiyê teedal dike û derê digînê mubara nîhaiyê. Nezanî. Mana xwe pîvan çi ye? Dibê tu li ser xwe bişixulî. Gerek qopîkî teşcî'ê hebê. Wê kesê we vê re gotine nezanî hûn her dik ne layîqî hilkişinin ke ku gor kijan pîvanê na we hanîn pêşbirk we çêkiriye we sindoq derxist we du kes derxistin. Bêguman dengî yekî ji yekî çêtir bî. Bêguman edeê yekî ji yekî çêtir bî. Welew bi mîlimikî bê. Nezanî. Gor wê mîlimê wê dengî xwe pê de biçe merhelê dudiyê ê li ser xwe bişixuliya manê pêgînê mistewê rojvana mistewê îvan nezanî Rojvan û Îvana nezanê xwe êkê xwe çû pêgînî. Te hêvî di van de kuştin. Wextê te hêviyê di vanên êkê tu ser xwe bişixulin û kar bikin berî gî tu mislaqiyê birnamê jê dikujê. Nezanê mislaqî li cem birnamê ez jî ez jî vê rame ez jî vê rame aliya ku were çêkirin aliya ku were çêkirin nezanê di programê de hinîke ku kesin hene baz zehebî em bidinê. Dîrekt herin nezanê nîhaî jî. Dîrekt herin nezanê Te şaş fam kirî mamoste. Mamoste Luqman te şaş fam kirî qurban serî te bim. Me herdik ne hatiman dernexist me herdik tecîlê heftê tê kirin me got hir û ne muwafeq bîn ji bo ku heftê tê li ser xwe bişixulin werin jê derneketine. Erê tu ji qanûnê derket na te kê yek îxtiyar kira nezanê hewce nedikir te tecîlî heftê tê kira nezanê dîsa carek din heftê tê ê xwe ser xwe bişixulin ji merhelê tê re yekê dimo ne du tu. Yek a di diyeke ku ferzend nexweş e nezanê pirsgirêka wî ye. Ferzend nezanê nimîne yanî nezanê rêz û hurmet e ji dengî ferzend hez dikim û ji dengî kesê lê kesek li hemberê derketibî cahiz bî nezanê dengê xwe hazir bî amade li ser xwe kar kiribî piştî vîdeoyê vî daketiye hefta ki ser xwe dişixulê stranê xwe hazir kirî hatiye di pêşbirkê de bi ser kevê û herê merhelê piştî wê. Ji ber wê min xwest ez tenê gotinkê bikim mamoste Hesen. Ji ber misdaqiyê programê nezanê ne kes pê nehesê enî veqetandinek tê de heye û xiyar û feqûs tê de heye û kesin ser hesabî kesî bêguman kesin hene layiqî dengin hene layiqî herin nîhaî nîhaî di dawiyê nezanê îxtiyarê me re niha belkî şêwayê pê deng kişandinê belkî çend nav hebî nezanê tekanî ba bihiştana ke ku ev nav mubaşer diehilin û tekanî şirove jî bikirin ne te hunermendê ba re hazir dibe mamoste Osama mesela mamoste ye. Di meselê muzîkê de, di meselê nezanê bi nav û deng e. Wextê derkeve mamoste Osame bibê, wî jî guhdarî denga giya kiriye. Îvana û Rojvan û çar di sê kes din nimûne yanê meselen hene hevna nezanê derin merhelê dudiyê û şîn de dikevin pêşbirkê. Ji ber astê van bilind in ne merhelê muwaceheyê belkî wî jî hanî ziman nezanê di merhelê muwacehe de gerek hevna tune bin. Hîn a tewrî ew. Yani şêwayê hevna her da hatine hember hevdin. Te em kirin ew kê te her duka bi ser xînê te hinek zulumandin. Te her du bi ser nexînê nezanê te hew zulumandin. Yani ji ber wê jî ez ez vê ra min nezanê her du biehelin lê xweziya negihîştiba vê astê nezanê biba dengkirin. Yani eslan dengkirin li ser çê biba. Tevlî wê giştkî hêviya serkeftinê dixwazim nezanê bi rastî lê tiştê min dixwast ez bibêm pîvan nezanê hin cara pîvan dêlin program bi ser kevin parastinê qawanînê tu jê re dîtinê nezanê di astin pêş de nenî ne ne programa tenê astin pêş jî di programê de hene mera kanibê yani ruhekî di giyanekî di va va xorti û keçit me nezanê di warê hunerê de kar dikin di wan de biçînê enî ke ku li ser xwe bişixule tu ne kêmtirî rojvan û ne kêmtirî îvan e. Tu ne kêmtirî Amir Ebû Nûr e tu ne kêmtirî Osame Dede. Li ser xwe bişixule. Tu rêyê jê re vekê nezanê tembiya lê bikê. Silav û rêz bibûrin min dirêj kirim û ez lêbûrinê dixwazim min mudaxele kir nezanê lê min xwest ez tenê vê vê nerînê û ez bawer im nerîna pir kesayê jî nezanê lê bi hurmet û bi hezkirin ji ber ez dixwazim program bi ser kevê ji ber ez dixwazim em bi armancikê gînin nezanê em pir rojvana ew pir îvana û pir rojvan bibînin nezanê ji ber wê min xwest ez derkevim nezanê em derfetê bidin wa kesên din jî wanê îro dengê xwe nexweş bîn ne dengê xwe nexweş bî lê keko belkî zarfekî xwe çêbî belkî rewşek bî cara yekê heybeta derketina programê û cara yekê ez li pîşa cumhurîkî bistirêm hew jî heye. Pir tişt hene nezanê digînin hevde dêlê di carê yekê de meriv nikanibe tiştê xwe giştkî derxînê. Ez têm çavê û ez hêviya serkeftinê dixwazim û ez lêborînê dixwazim nezanê min dirêj kir. Tamam mamoste. Silav û rêz saetê te xweş. Ez ê vegerim dîsa di gotina bikim baş qulaqê xwe bimidin. Cimatê li jêr, cimatê ku yazı dike, qerarê was şaş e, we şaş kirî, kelem mamoste deheb û kelem filan deheb û filan rast dibêje. Birêd hêca, birêd ezîz. Niha em ne iskembîla dilîzin, em rûniştine kîkê vexê û kîkê bişkê. Xwestekê me, meqsedê me, mirozê me çi ye? Ne dengekî xweş e. Tam, teyib. Niha mamoste Luqman nav şora re bû, ne mişkila me ye, ferzend nexweş e meselen. Keko nexweşe ne bi dest me re ye. Sermê merovê dikeve ne bi dest me re ye. Îro nexweş bû û hat û li hember dengekî pir mekin sekinî. Tamam. Ew ji bernameyê cê daket. Em pê hesîn tê bê şaşîtî heye. Me ferzend vegerand. Yanê me ayet xwe re nekir bi Xwedê me tiştik xwe re nekir. Heva yek. A di duyê kesekî wek Rojvan û kesekî wek Îvana qusîra efû bikin ji bernameyê jî ez yekî ji vana derxînim. Bi Xwedê şaşîtî mezin e. Û wa di kesinî Horo û Îdim va yanê efû bikin mamoste Usame ez têm cem te qurban çavê te. Horo û Îdim va me ne ji bernameyê cê derxistin. Me ez şansek din danê heftê tê. Yanê bernamecê me kê meh û nîvekê ber xwe bide keko bila mehek û sê hefte bin. Çi çê dibe? Çîşke li cem me re exlaqekî hunerî hebe. Ez vê dixwazim bibim. Yanê exlaqê hunerî lo hunermend dibê ku hevdi musemehekê bi hevdi re horikê destê xwe piştê hevdê bi hev re horikê heta ku pêş keve vo dengo derkeve. Ez vê dixwazim. Min ne bername çêkirî ez bişeherim. Min ne bername çêkirî ku ez xelkê birîn bikim. Min ne bername çêkirî ku ez ez li serî kesî mamostetiyê bikim û ne jî min çêkirî ku ez kesekî xusîsî deam kim ez kê vî vexwirdi bidim. Ez kê dengit xweş bibînim û elifê digerim. Eger kesekî li cem wî qewaidin ji ê min rindtir hene bernamejkî çêkin ez ê bi xwe bi te re hor bikim. Kerem ke mamoste Usame ez guhdarî te min qurban. Keke Hesen niha tiştek heye ke di gotina bêjim ser meseleyê meayîrê programa programa deng û li pejandinê deng ser bi tiştî biaxivim. Meseleyê denga ez dixwe herim cîkî xwarinim. Meseleyê hilbijardinê denga merhele hene. Merhele çi ne? Yekemîn merhele dibe merheletul sot, merhelê deng. Yanî tu dengekî hildibijêrî. Wextê dengbêj mutesabiq tê dikeve bernameyê dibe kilamkê bistirê bê bê amûr, bê enstrûman. Tamam. Wextê wî xorta ya wî keçika bê enstrûman distirê dengî gende 100% tê xiyanê. Gi rind e, gi pîs e, gi zelal e, gi mekin e, gi quwetlî ye. Hewa tebeqê xwe yê ji xwe de derketî. Wextê amûr azêf hebe, azêf tebeqa wî dide yekê li ser wê bimeşe. Ku em bisekin rehetî wê bibin, bibin beriya, rehetî wê dengbêjî, kîjan kîjan tebeqê rehet dibe li ser wê distirê. Ev yek. Tiştê di tê dara merhela din dîsa belkî bi deng tenê bistirê. Dara merhelê sê bi enstrûmentekê tenê distirê bi kun berê prova çêkirine. Tebeqa jê re hilbijartine. Mixabin xortê me nizan tebeqê hilbijêrin. Yanî tembûr ço dozan kiriye tên lê dixin. Waye. Rast e Piraniyê mamosta xwe rast e. wergîne. Rast e rast e. Rasteke min piraniyê xwe mulahaza kir. Min piraniyê wan mulahaza kir tebeqê mî distirên. Yani giştek têlê zêr dikin sî û darin ji mî de lê dixin. Te nizanî çi? Bi xwe jî yanî piraniyê lê dixin jî ne muhterefîn in dehzif din. Te nizanî çi? Ne muhteref in. Hev yek. Tiştê didiyê hilbijardinê kesî hilbijêr li hember hev bistirê ez barim hîn zû ye kek Hesen. Hîn zû bû. Helqê pê re belkî me bikiro û tiştek din jî manê hîro te rojvan ku te got rojvan derkeve rojvan derket ji xwe bar e. Te navê min kir ez barim hebûn di leyfê de hebûn bes derneketin. Nene zaneke li hember rojvan bixisire. Kesî ji xwe bawer derket. Îvana ji xwe bawer bû derket. Axaftin zêr e. Ez kê şorê mera mera dibê dibê xwar rûne dor dengim. Min got mamosta Hesen min got Tamam. min got bilo. Ev tiştî didî tiştî sisiyê tiştî sisiyê. Wextê Îvana derketî. Didî Îvan li hember rojvan derketî. Hal bistran ez hatimê. Ez nikanim binêra got kek Luqman deng kir got qawanîn. Em ser qanûn dimeşin. Erê me qanûn danî em li ser nemeşîn. Bes ez nehatime qanûnê bitabqînim. Ez hatime dengekê hilbijêrim. Ez hatime dengekê ji milet re biqedimînim. Wextê ez hatime dengekê ji milet re biqedimînim ez bawer im ez wextê gotî ino min gotî ino îbo û nizam kê din ez nikarim her du hilbijêrim ez rastî deng dikim. Her du nexercê kilkiştin astê astê pêro. Te nas kir. Ser vê esasê ez dibêm Nizam em rûniştinek çêkin, em tehdîleke di programê de çêkin. Mana min ji devam tilaq min bi rengekî serrast û birê Hesen bawer bike programê te îro îro bi ser ketî programê te. Îro decak çêkir, tefaulek çêkir, milet ketê, milet tecawub dibe, hesî îşek heye, tiştekê ki bi. Tiştekî pir mezin jî ke bi. Fa ka em rûnin, em tişkê deng kin, em biaxivin, em sekin tadîletin çêbin, em tiştina bikin. Nizam hûn dibên çi? Em ê em ê va heftê di vir de xelas kin bernamecê xwe. Şemiyê tê li benda me bin, erê şemiyê tê li benda me bin. Berî şemiyê ez ê fîdyokê daxim. Taban ez û mamoste Amir û mamoste Usame em ê telefûnkê deng kin. Bi hevdu re mutawel em ê deng kin, em ê li ser va meseleyê, va pirsgirêkê deng kin. Heftê tê me xwezin ku hûn giştik razî bin, muşterîkîn û cumhûr giştik razî bin, em bi rengekî rind û bi rengekî din ez ez tedîlat no têkimê em dest pê bikin dîsa. Yanî berdewam bikin, berdewam bikin. Belkî dîsa bi vî rengî bê, lê em a bi tedîlatinî besît tiştinî bû em konibin giştika razîkiri bidin, em ne li dij we yekî ne, em ne li dij qewanînan ne, em ne li dij mitribînan ne. Vanî hir û derketin we dî ne. Giştik cî rêzê ne. Min bi giştika re wesab deng kirî û me pirrika ji wana soz dayî ez strana pê dim, bê go vexin di bernameyê de. Min soz dane ez strana jî pê dim. Tamam. Loma ez dibim ji bo ku pir dirêj û kin nebe û her kes nêrînkê em ji hevdi zêde ew nebin, ne kesê li jêr ne kesê li jor em ji hevdi nêşibin, ez nameşim ila li ser reyê cumhur binir. Min destpêkê got cumhur xwediyê bernameyê ye û ez hîn li ser şorê xwe min cumhur xwedanê bernameyê ye lê ema demê ku rastî hebe di meselê de. Yani ne ne mera hevdi birîn bike û reyekî bide û teessufî bi rey. Yani naka mesela qarar teessufî em yekî ji va feqîrna, ji va va şebabna, ji va xortina, ji va zarokna ji bernameyê derxin heva teessuf in navê xwe. Fe em ê bêlin heftê tê, em ê bi tûnik din bikin, ez hêvîdar im ev dengî dixweş giştik bi star bin, ki ne di bernameyê min de bi, yani bernameyê min çi ye heqê xwe tuz, firingik e. Rojvan ne ez kanim rakim û ne ez kanim Îvana ne ez kanim rakim û ne kanim daxim. Ferzend ne ez kanim rakim ne ez kanim daxim. Bes di viderê de me got em ê çi bikin istarekî derxin hew jî şo bibe û bernameycikî em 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 tê de şokekê çê bikin û em li ser van yanekî fedi dikin bistirin werin bistirin der bikin heve yanê. Dawiya dawî em ê guhdar Va di denginokin dîsa her yek stironkî va diyarî ji min de ji we giştika re û ji vana de ji me re wê her yek stironkî bistirê. Paşê mamoste Amir, mamoste Usame ke nêrin û hebin hûnê bidin û em bernamejê xwe xilas bikin. Wext jî dereng bû. Kerem ke kî tolî estiro Îvana lê lê rojvan. Were Îvana te bê te hazir e te anikirî çi şaşi din rê. Ka were qurbana re. Were ka em guhdar te bikin. Tu kê çi bistirê? Kulomî diyar Dêrsim. Sa Îvan te negot tu çend salî ye? Ku jin gundî me te negot cemaetê. Ez xelkê Efrîn im, li Başûrê Kurdistanê rûdine, 93 salî me. 13 salî me. Ku jin gundî ye? Gundiyê ji gundê Te gundê xwe bîr kir? Boyla ji nahiye Bilbilê. Boliya li ber Hudûd nahiye Bilbilê hema ji qurnê wê de Îvana seke heta çandê vanî axiftinê çand çand li cem wan heye. Tiştik li cem wan heye ez jê hez dikim. Xêra dixwazim nexesirin. Guneyê yaw yek ji vano bixesire. Kerem ke kilamê diyar. Kî Îvana berê me ev didiye? Lo mamosta Usame hê min dirbekê dixist, te tembîrê dixist. Lo Ku derê? Lo ez Marwan Hawar ro, Salah Ararat ro, toyle cem Îmed Hic û Beşîr Osovî min li borkêşan dixist. A kewresê mamosta Amir ev nûr me, kewresê gende me. Tu mezin bî. Belê mamosta Usame rêz û îhtîram ji te re heye. Lo min cemaet be, min cemaet be. Min tat bîrê me, tat bîrê me. Xwedê ji te re bêle Îvana. Na na elhamdulillah ji Xwedê re yanî 6 salî bî 6 salî bî live li pêşî 5000 mere konsertî zaroka do kilama. Bravo bravo. Carî yani kilamekê. Qirm. Lê. Mawal bistira. Macel. Dar mawala bi xwelê Amir de. Lana mawa mamosta Amir ji mawala hez dike. Ay dilal ay dilal Were dilal minê diyara diyarê servîne Tava kete qirjnaxa şewtê gulê bavê ma bila rengîne Terija xwe berday welatê pozavay welatê Curê bergê beriya bavê bazîne Qasta xelkê rêweçine Qasta min û xelkê tena çilê mibarika baya bîne Xwedê amrazê nejdil bê bira şaxa gorana bimîne way ay Were dila law koçiya sare ji ber fêre Zozan xweş e ji kêfê re Qirişdan xweş e ji goçeriyê re Xwedê amrazê nejdil bê bira şaxa gorana bimîne way ay Delalay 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 delal delalay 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 delal Spas, saeta we xweş be. Saeta we xweş be. Bravo Îvan, saet xweş. Rojvan ji me re nabêje tiştekî. Ez ê bêjim. Rojvan, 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 Rojvan. Mila hejî mewal mila Dike çi mewal. pê de Rojvan? Bila mewalekî bistê. Hew rehetê wê ye. Tu çi hez dike mewal çi were. Mewal. Agdî were mala me dixê nayê. Ax lolo bi mêvanî. Xwedê min got ez aşiqî bejna te bûm. Ax lê lê te nezanî. Ma xirabê piştî evîna 18 salan ez çawa bikişim. Ax lala paşêmanî. Tu bûya girkete canê min ez helandim. Ax lê lê te nezanî. Ax eman eman. Derdê dilay. Ax dê were were. Sebra dilay. Sakin Rojvan Rojvan bi vî emrî ala fikra ji xwe re kilam jî telhîn kirine. Ji xwe re lehn jî çêkirine bi vî emrî. Bijî ji te re Rojvan her bijî yanî şêr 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 bi mane kelîmê. Mamoste Amir Mamoste Amir te ji mêj de nekirî were tu dikenê dikê şor xwe bike kerem ke. Nerinê min ev fere dinarim ê dervayî hêrime Efrînê gelek deng bela bê va denga bi çi rengî bela bê bi şorê xweş awazê şîrîn ku bi hev digirîn muzîka nerm bi rengek nû ne rengê ez distirê bi rengek nû ge ez mamoste Usama ye gel bexsê te yê êkê tiştekî xweş werê gotin Ji ê ku ê yekemîn ê kê derkeve ê tabanca îzê jî hene, dehm jî hene, 4-5 meriya me re deng kirine. Em vê bernameyê te û Hesen alîkarî we dikin bi pere. Me got temam. Ê gevexê ca îzak mezin jê re dere. Em dixwazin tiştînî xweş ava qetînin ji bo dengna. Dawiya emrê min emrê min bû 56 sal. Ez dixwazim ez tiştekî çêkim milet gulênê siva muzîkvanên akademî ê werin terbiya û edebê Ewropa rakirine ê rakin dînin wek Usama Dede bi nav tînin nav kilamna hingî el wergê dixim şixulê min nîzamî bûye berî tişkî meltembûrî dixist kilamê me eşwa liqiyê tê de hebûn yanî. Yani seke tembûrcî diberê ez û İsmail Muhammed û Osman diberê ve Hecoloyê Gikiye Wahid Xelîlê me têl girîna ev dixistin û em diçûnê te zanî. Noko newane maşallah her yek derketî vallahi em fey dikin pêşî li tembûrê xwe em doğru ben kirin. Gerek mere bi heqîqetê re be û virra nek. Dikî bike virra meke Hunerê de wek tiştî jê hez dike deng ke û aqlî xwe hukum ke. Aqlî xwe bi kirê me de tuma dibe. Tê bigînî tiştin hene ne ku Usama açıq kirin ji me re saeta taxişkekê Xwedê ji te razî be. Şexsê me pir rind e wekî divê tolê te xwe gond me û te alîkariyê me vê bernameyê kir te tiştin anîn meydanê. Walla tiştino li cem min tune ne. Yanî ez tiştî winekî nizanim. Bes Hesen got ême li denga digerim. Ême bi serahe ev ticariyên hatin me vê bernameyê. Ticariyên çi ez were xuya bikim. Yanî mecal heye du deqa denkim du deqa din ya bes e. Mecal heye tu hetanî saetekî denkê. Xêr xêr tune. Silef min gul awêno lewkîl tembûrê behsa nebikî diş bîr dikim. Lewkîl tembûrê. Rojvan rojvan. Rojvan. وانا بد حديث شيشكي وانا كيف من شيشكي حد درانجا حافظ لكم تدني تصور النبي قيزي والدي ما حطوه بدم وزي ما هم حافظ مقول لي نني نني جلوزر وي بمخوش كر والله يعني كلام جي اساسي استراب ما خوش يا قار ودار وضع ودو جراتن كارمي بكرن ودار بكن تزني تقولي كابنه يعني هاو كلامه غير ناجحي بس شو رجوية خوشتر بونه این یاران ببو مچه بردن اوه مگو ایشالا يعني خدای گم نصیب مکه که گل من نه و خدا نه گل مکن سر ایشالا از دنگی یعنی حتی استرالیا و عینیت و بجینم زنی تشت جمع هنم اپی دفکرم سلاب جور بلکی تقولي انه كم جي بوس كرد بيش كلامي عرق بطا حظكم كلامي عرق بطا قولينا يعني لو كش شروجي فهم دكي اي كلامي چي كي ايجي وكي بس اسلوبي خاص بيدمي ارو هم صبتنا اسلوبي من تلحين كي ولحني خوش كبد زي وش كداري وني بس چه فلكلورش كلامت كابل وني واري. Yani kılamı kevin û nîvarê serî îqa. Weznê xwe heye, wezn heye. Winaka mawal kılamê kevin falê te disterî. Wî serî îqa nefsa û lehna ye. Wekir û kılamê dem û dewran çêkiriyê xeyli birê mistirim. Em ji şerh kir ji mamoste Usama re ecibon te xweş. Ji muqamê rast el derê mesela rast el sol derê beyet du beyet çi jê bo nîzîke mesela em bên muqamê em bên ser muqam denokin em bên muqamê mesela beyet şûrî ji beyetî bo nîzîke em tev kılamê Ferhat me Ferhat me tevê dikim mesela. Rîşan tiştin hene li cem ew Rojvan. Rojvan. Ew ê cerhî din ez pir hez dikim. Ji xwe serî tîne ne ez tînayê lewk bistirî. Ji çi dengê di dertê ew mamoste ji we bû ji çi dil dertê. Yani dengê di tu hîn vedihesê. Yani hîn mere vedihesê dengê gende tu nikanê qusûrikî lê bibînî. Hevû mewhîbê ji Xwedê Rebî alemê de babo dayî ye. Ezanî tu nikanê hane çirtimkî tî de bigirî ne neşozik ne derik û ne virda û ne wêda. Ezanî şorit xwe jî kî dixwere hewl didê lawik û pirik jî pê vê re rahat bûne bêlî ye elemandine û ji şorê pak hez dike. Neka wextê dibê ji ereq beta hez dikim. Wextê tu nebî ereq wet bê çitil kilo me ecêb e. Min ji xweste we kirî manî zû bi ser zimano kevê. Aqlê min çîçikê tîcarî ye jî te zênî mamoste Usama. Ez zanim millet çi dixwaze 56 7 sal ne divê karî da min zêdetir jî ez zanim millet çi dixwaze. Neka dengî vî lewkî êne digînê siba mezin bibe yekê ji naka xweştir bibe. Yani بعد dev 14 pênc salî Elî Cihanê bi min re bû. Elî Cihanê ew jî dengê xwe nekê bû. Zeyneba Osê dide ji Xelîl Xemgîn xweştir dikir. Ji min re. Wallah lazim gundî Xelîl Xemgîn em dibir manê Elî Cihanê ez dibirim ez birqê xwe wana. Heta sergovendî dîlana dot ez dişûm desta manê sergovendî temsîziya neke nebê zirnêxin kilamê lêwek da qut neke. Kes sîwekê min siyasetê xwe mekin di vî karî de tune elhamdulillah ji Xwedê re em rast ro di dengnawatin Hesen saeta te xweş kekê te anîn vê bernameyê yanê ez kanim xistê xwe jê bim eva tolî emrê min e bes hev bernamoyê artax nema ji re da ya ez ê îhtîzal kim ya ji xwe re lehna çêkim û denge de ecibandin ecibandin ez ê bişuxulim. Nika navberê min û ferzend şuxul heye ez dişuxulim jê re. Ne naşuxulim. Bes demîrî xwe tiştin dengî ê din da cem ew ê tune ne ferzend. Min ha veqet min ji xwe re. Saet xweş mamoste Amir. Ez nizanim milet giştekî yazmîş dike xelî rojvanî xenî reş e. Reşê min caro jê nebîstî zor kilamekî xweş e ez nizanim. Destûr heye bistire milet gî dixwaze. Bes gotinek dawî bikim. Were mamoste Usama. Niha ême hedefê me ji birname ji armancê me çi ye armanc? Armanc ji vê bir programê dixê em dengekî hin tibjêrin yo du dengo ya sê dengo. Ev dengna em dixwazin bibin rêber di nav milet de. Em ê bi çi rengî wan bikin rêber? Îro em wek nirxandin lijne. Em ne em ne dibêjin in wela em em ji milet zanatir in wala em ji filanî zanatir in. Îro dengî dengî xweş xwe ferq dike. Tamam em vê tiştê mutefîq in. Xêr e wextî ki rojvan derket û îvana derketin cew gixeyrî. Dinya gixeyrî. Em nabên id din jî derketinê dengê di xwe nexweş in. No. Ez ne vê tiştê re me. Bes hevna Noko tiştek heye dibê Xwedê vê însanê dawî Xwedê vê însanê do herab dengbêj be. Xwedê vê însanê do herab muhendis be. Wextê Xwedê tiştek dayî te, mewhîbak dayî te, di vir de, di vir de çandî. Hewa xelas ji Xwedê de hewa dibê mewhîbe eta îlehî. Bes lê wi mewhîba eger tu tu av nedî, avê rast av nedî û di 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 axê rast de neçînî ew mewhîbê xerab e. Tikê av dî. Bi çi av tê avdan? Bi dersa, bi tedrîbê, bi mamostê rast, bi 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 rêkê rast, tu zanibî çi bistirê çi nestirê. Hîro dengbêj ne tenê bi dengbêj, cem dengbêj ya hunermend berî ku dengbêj e. Berî her tiştî dengbêjî, dengbêjliqiyê bike. Ji dengbêjiyê dere tereb, mutrêb. Ji mutrêb dere hunermend. Derbekê bi navî xwe kilama çêke û der çêke were bê ez hunermend im. Birê me tu hunermendê çi yî? Te kilamê kê strê? Te kilamê çi strê? Te qeydek hefiz nekirî, te mewalek hefiz nekirî, te eyşek hefiz nekirî, te Cemîl Horek hefiz nekirî, te Şakurek hefiz nekirî, te Arif Cizîrî tu nizanî kî ye. Û tu nizanî filan kê û tu nizanî stran çi ye. Û derbekê rê din daxistî stranê min album reqem wahid. Ewe çênabe bi stran. Ne di tarîx de ne di erf û ne di teqalîdê de. Gerek dengbêjliqiyê bike. Îro ev du xortna derketin dengbêjliqiyê dikin nako dengbêjliqiyê dikin. Dibin dengbêj bergî. Li ser xwe kar dikin. Yanî dengê xwe rast derdikevin. Piştî wextêk bû dengbêj, merhelê dengbêj êkê her hunermendtî gerek şeş pirsa ji xwe pirs ke. Şeş pirs in. Lîmaza uxennî? Ez çima distrêm? Ji bo ji bo çi distrêm? Ez ji kê re distrêm? Ez ê li ku bistrêm? Ez ê çi bistrêm? Ez ê va tiştan gî ji xwe pirs kim. Ez ê ço bistrêm? Keyfe uxennî? Heva Copland, Copland alimkî mûsîqar Amerkî ye, ser her mijarekî kitabek çêkirî. Lîmaza uxennî? Îro te min re bê hezkirin, na hezkirin em ne bes e şikilê min re. Hezkirin em ge hez dikin. Tu jî hez dikî û ez jî hez dikim ew jî hez dike. Îro tu kê zanibî ji bo çi tu distrî. Tu kê zanibî tu ji kê re distrî. Tu zanibî li ku bistrî. Her derek ne baş tu bistrî. Tu zanibî tu kê ji bo kê bistrî. Îro ev pirsina ji gî ji xwe pirs ke tê dengbêjkê. Ez hedefê min ji vê mijarê ez bi rastî te re bêjim. Ez însankê venaşirim. Hunerê Efrîn îro mixabin li erdê de. Em ev heqîqetek e. Çima? Efrînî deng hene. Însanê fehm dikin hene. Bes hîro hunerê Efrînê bi dest însanan nezan de ne. Ew ê nezan mijarê stranê dibin vir dibin wir. Te nas kir. Em dixwazin ji vê tiştî derkevin. Em deng nexweş derxin, deng norind derxin. Em bêgin astekî em însan çêbikin, însan çêbikin. Wextê te hunermendek rast çêkir, te dengbêjek rast çêkir, tu li miyovan jî însana çêdikî. Bîne el însan. Bîne el însan pir tiştekî muhim e. Ne tenê ez ê werim bêjim wela ev dengbêje ê kare siba ser mesreh û gerefêt li xwe ke nizam çi û bistirê û ha bike û ha û ha û pere û şabaşê nizam çi. Na. Îro tiştî mumeyîz di van de dengî van tebî ye. Dengî van tebî ye ji qirgê wan derdikeve. Ji qirgê wan derdikeve, ji sîngî wan derdikeve, ji zikî wan derdikeve. Tiştekî tebî derdikeve dengî wan. Tiştî di diyê kerîzmê van û şexsiyetê van şexsiyeta kurd e. Dengî didin riha kurdî ye. Hîr tu dibînî stranê me yê kurdî pir daketî jêr. Çima? Em stranê kurdî dibêjin, gotin kurdî ne lê mixabin rih û şexsiyetê stranê ne kurdî ye. Em ji kurdiyê de dûr in birê min. Bila me ji xwe re bev nekene, ev heqîqetek e. Dine ji te re xuya bikim mamoste Ez hêvî me, ez hêvî me em dikaribin rast hilbijêrin û van dengina derxin û bigin rêber û ew estûnek mezin di nav milet de. Nexwe ji min û te çi tê xwestin mamoste? Tiştî keko heyran çavê te moş dikim. Tiştî ji min û te tê xwestin pêşê Haqa Cumhur 400 500 însanî bi me re li me guhdarî dike. Belê. Gî şehde ne ha. Sibekê lomba ji min û te bikin. Em kê li ser va dengna bişuxilin. Te me got çi xwe kulam tên ji me re stiran. Yani tu nikonî rehê xwe bidî. Çima tu nikonî bersifê xwe bidî? Kulam inkir şeş elemet pênc elem tu kulamî. Me got gerek yekî kulamê mesela kawikim lê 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 silemê dûgî biriyê gerek bistirên yek bistirê. Me got êm êm min wexta kî dengî kî ji xwe re hûn werim ez min ji min re bi xezala Siwêrekê de hûn kawikim lê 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 ji min re pêde. Tamam. Tu kulamî mey ge elemetê kamil tê de tune ne kên xîrî kulamê kawikim çend kulam kulamê me ew ê tê dayê kulamê ku me ecer heye ne ku mane çêkirî yani Mamoste heye pir Elemeto kî dibê te dibî û teğyir meqame jî tê de hene. Meqam jî tê gawrandin û îqa jî tê gawrandin. Dazanî tişten hene gerek me tib sibê re bê gulênê dengî kir heta ne êdî bî wek dengî ew ê wek dengî Cemîl. Tamam got Şeydayê Efrînê tu karî dengî dengî Cemîl her wextekî tu kanî gulênê sibê nîroyê vore. Te xwe ecibin tu carê selef lê guhdarî dikê. Carê selef lê guhdarî kir min kir serî xwe dengî lê wek. Tu em li dengit xweş digerin ez kê li ser xwe dengna ez tu kê bişuxulin. Gişteye gijmin se te zanî em kê va dengna bi alemê naskirin bidin Usama dede û meydanê te. Tamam. İnşallah. İnşallah. Mamoste Hesen bir Saeta we xweş mamoste Amir û mamoste Usame taban bernamej bi xwe bi we zengîn bûye rastî yanî em em derewa nekin bernamej bi we zengîn bûye hûn hûn yanî hinkî esasekê dînin. Hûn kê tiştekî çêkin, înşallah ê li gor dilê me giştiko bê, li gor dilê cumhur bê, miletê jî jê hez ke. Fe ez hêvîdar im, ez rica jî dikim ji her kesekî bila ecele qerarê xwe li ser ne bernamecê û ne li ser me bide. Em tiştekî rast dikin, em seh dişixulin. Belkî di cina de em şaş bikin, em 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 însan in, mirov in. Însan gî şaş dibe seke. Kî şaş nake ev dîwar tim li vir e, şaş nake, cî xwe sikiniye. Kok şaş nake. Ema bes tu hereket kir, tu çû, tu hat, te deng kir, tu rabû rûnişt, tu dikevî şaşîtiya. Fe eger bernamej di cîkî de şaşîtî kir, tiştê ne eva tecrüba yekê ye em dikin. Yani ne ne emrê xwe me çûyê xwendî ku em kê çû beramê co çêkin. Te zanî? Ev cara yekê tecrüba yekê demek pêşeroj ê ji wana rindtir bibe. Anoka em nixwe dua fehm dikin, di ku de şaşîtî çêdibin em tê derdixin, pêşeroj ê tiştin rind çêbe. Manê ez jî zêde deng nekim, we têr û tiji deng kir, we xweş jî deng kir. Bila Her du kulîlkin buharê her yek stronkî bêje, Îvan ez stronê diyar Dêrsim te got ez kê bibêm tê hazir bike, Rojvan reşê ji te dixwazin. Ala fikra Rojvan du xwişkê wê hene, hîn dengê wana hîn hew jî wek Rojvan û hîn jê xweştir, yek vê re el devkê dixe, hew jî distirê, fe'len tiştekî ecîb xerîb e. Xwişkekî xwe nika ra mezûm Libnanê ye, çû hefela xwe heye hir û ji Efrîn ro Libnanê ye. Wê di siba vegerê. Yanê aîlakî fennî ye û dengit xwe xweş in û ne ino mutesellê xelkî fen. Fen, fen cedî yanê huner di wan de heye. Kerem ki rojvan reşê, pê re jî Îvana û bernamecê me ê xilas bibe em ê bigirin nirû. Bila xakê te lêxe, bila lêxe. Keçika Meriye lê reşê Xwediyê serkatiriye lê reşê Keçika Meriye lê reşê Xwediyê serkatiriye lê reşê Weke bûka biriye lê reşê Reşka min jî çaye lê lê reşê Lê reşê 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 lê reşê Lê min ser de dişê zulm xwaşê Ramûsanek bide min lê reş Ax li ber derî hewşê gotin xwaşê Ramûsanek bide min lê reş Ax li ber derî hewşê gotin xwaşê Îqaç kaka. Lêxe lêxe lêxe. Dilanê digerek şal û keber Ber nasira tenike Allahu Ekber Dilanê digerek şal û keber Ber nasira tenike Allahu Ekber Kuştum elandım keçika kesî ser We dilanê seba xwe pêxember Kuştum elandım keçika kesî ser We dilanê seba xwe pêxember Saet hoş Rojvan. Verano Rojvan ne ji bo bernamecê stirê we gul tolê reşê bistire loma xokê vê ra el devik lê xist yazmîş dikin min biziq sir nebê bê li dev ke men. Qurbanî ji we re ji we re wano distirê ne ji bo bernamecê heva. Neyse were qurbanî vana were. Spasiya te dikim Rojvan ez dilê te bixwim tikê da min min kemîrê te girt çunkî diqatişon deng diqatişon min kemîre girt û manê hezif jî nebe hezir jî nebe tu gerekê me yê di hefte tê de tu di bernamecê de heye. Bi hêz bi quwe yanê. Kerem ke hîn ne Îvana hîn yek heye navê xwe Hêvana ye. Hûn wê bibînin hûn kê çi bikin. Eceb hûn kê çi bikin. Yove yove. Min ji wê pir hez kir. Yove yove giren yove bilmedin. Cemaat vo yeko me çê kir çinkî maşallah yanî gîş 500 û gîş 600 mere tev me bû. Ê me xwest tolî vê şevê çend stran xweş diyarî we bikin. Ji ber wê yeke anan kom bû. Me xwest milet bi dengekî xweş bi stranên geş ji besê me derkevê. Her îvan. Me hevdu nas kir bin dara evînê Dilê me hez kir çav berda girînê Eşqa me giran e wek ya me mûzînê Bêje û zandî yar straneke vînê Eşqa me giran e wek ya me mûzînê Bêje û zandî yar straneke vînê Yara min delala min jiyan digel te xweş e Yara min delala min çi bikim bextê min reş e Yara min delala min jiyan digel te xweş e Yara min delala min çi bikim bextê min reş e Xoş. Siyase dikim, saetê te xoş, Îvan spas saetê we giştika xoş, ez ê li toliyê eger tişt li cem we tune ye kekê Selah û Rojvan yanî Îvana û Rojvan ve tişt li cem we tune ye hûn azad in hûn kengî bixwazin dakevin çimkî gotina te wî ye mamoste Amir mamoste Usameyê bikin û em ê weşanê xelas kin. Manê hûn pir neacizin jî ji me, pir dirêjî jî dibin. Em wan e, em wan e di gel we de ne, çimkî cemaet bi me re nêzîkî maşallah 450 kes bi me re ye. Em naxwazin bi vê derketinê xelk li bendê me yê seherî ne. Ger tiştên xweş heye derfetê me din. Bila Îvan û Rojbon çend sitr bikin, diyarî milet bikin, bila milet kêf û xweşî derkeve ji besê me. Rojvan xewê te tê hebîbî? Cem wan saet çend e? Cem we jî weye di du re bikin. Ê cem me jî di du re bikin. Hemela herdik bi min re bin eke çîçkî onakî ez wan ro enkî çîçkî ona birovakî çêkirine. Mamoste hîn te hedî Hasan. Ez di ez nizanim tu zanê ez dibe meselê birovê dere em ê bêlin paşê tecîl kin bila milet mustemtî hez kirî her yek stranek din bêje manê wayê çûçik jî bêje wayê çûçik wayê çûçik çi xwe rind dibêje. Erê erê dûra dûra ez zanim ez çi dikim te ma Hesînê min. Kerem ke kerem ke mamoste Amir. Hîn konî mobînê min û Usama Dede tehedî mobînê min jî heyîn. Li toliyê me jî tî ew. Eke kê ji we extiyar kim? Algo konu dikarim. Tehedî mobînê min û wî jî heye. Siraat cebe bîra ew. Min re bene va cimlê gul min e wek li dengî kî hat vê kilamê yekî ji wî re bişînim manê ji min re bistirîn. Kilam Lavê lavê çûçik heye qiçkî çûçik tekirî dergûşî ji xwe re tu dihezînî. Tamam? Lehn qule ye. Ho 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 Daxwa kirin diheviz ke cimlê cimlê heviz ke paşî bibî. Ho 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 him him Ho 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 him him nenî Hoşyarê min o nenî Ho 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 him him nenî Hoşyarê min o nenî Te heviz kir dikanî çi min re bipêdî Ho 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 him him nenî Hoşyarê min o nenî Di êvana ho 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 him him nenî Hoşyarê min o nenî. Hoşyaro dilem nenî. Na na tebeqê bilind dikî tebeqê rakê ew tu tebeqê pê diaje. Dilim nenî. Bilind e. Bilind e. طيب اوه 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 نني وشيوري من ونني Hoşyarê dilem nenî. ما مستا. Tebeqê tikê çi pidê? Ela pêde li tebeqê mamoste? Miye miye. Bila mî bide. Mamoste tebeqê pêde, tebeqa ki rehet pêde. Mamosta Amir, niha em program dane, program jî niha yani Ez dibêm em vê tecîl kin mamoste dêco qurban çavê we. Mamosta eva tiştekî taybet e. Hebo hebo şixul dixwaze piçik nikon mubeşer divê ew ê kevin. Nikonin divê cewê û divê tebeqê û divê hevnok erê dengê van xweş e bes kilamin hene hifz kirine distirin. Bes tiştekî ecer bi wan di demek pê gereke hifz hîn zarok in. Ez ez zano dibînim. معناه ردة فعل ردة فعل معناه حفظي وان زو حفظ دكني ويش Ez ê ez ê mukaleme lêxim we dixatêkim di wir de şoş kirin jî pirsgirêk tune ye. Keçikin şoş kinê ber xwe kevin lê ne ez wano dibînim. Bila bila hêvana bistirê stironekê mamoste Amir Çimkî şehnê min jî bi Xwedê pir pir hindik mo û li vir dûr min jî şahên tune ye ji min de nêzîk. Em ê bername ji lano pir dereng bî, bi rastî pir dereng bî. Erê milet bi me re û hez kirî lê emo dibê esel let il heso kilo bê li corê tê ro. Em hingivê xwe kî xelos kin corê tê milet nexwezê werê gulmenê. Bila tiştên xweş bimînin heftê tê. Ivana, ne Ivana, Eden. Hêvana, ne Hêvana, he Hêvana. Mamosta ji vê bike. Ji vê bike. Ev heftî te bû mufaca, ev surprise ev. Surprise. Tamam. Tamam. Rojvan kilamê toliyê dike çi ji me re pê dê? Rojvan Masîmek xew nekir bise. Dike kilamê toliyê çi pê dê? Bi Xwedê wîn çi dixwazin ez ê pê dim. Bi Xwedê seke li ser tiştekî ano tu jê hez dike ji xwe re pê dê û milet kî dibe bê musîqa, bê muzîk, bê muzîk, bê dengê te hez kirin ji tembîrê hez nakin. Dibe dengê te ji tembîrê xweştir e. Adem Dilbirîn te hefiz kirine Rojvan? Efrîna min şêrîn e li cem te heye? Dibên Efrîna min şêrîn e heye li cem te. Rast e? Tamam seka no kom mamosta Amer got Adnen te got û Efrîna min şêrîn e. Kijanî jê vediqetîne yekî veqetîn bistirin û ê din heftê tê bistirê. Kerem bi qurban. Adnan Dilbirîn ez ê bistirim. Bêre. Emîne Emîne Nazdar Şêrîne Emîne Emîne Nazdar Şêrîne Îro tu ji min dûr ketî yarê çavên te nabîne Îro tu ji min dûr ketî yarê çavên te nabîne Emîne Emîne Nazdar Şêrîne Îro tu ji min dûr ketî yarê çavên te nabîne. Wey saetê te xweş, wey tu hebe Xwedê te ji Xwedanê te re bêlê qurban. Lê gerek ew nebî lê. Elî çi? Her bijî, her bijî. Erê erê stranê Ciwan Hacoyê ne dibê dibê ne Ciwan Hacoyê. Bes Adnan jî strobî ne? Adnan şehrûn li Îrfîn. Dê em ê miskil xîtem li cem Te got çi ciwa rojvan? Goya Adnan Dilberî ne bes Ciwan Haco jî stroye. Ah mumkin ez nizanim. Ê kî esas ez nizanim lê ema her dik ji cîlikî bûn di demekê de bûn. Belkî ê wî bê belkî ê wî bê. Lê ema stranek xweş û te re jî xweş derket bijî ji te te ji her dika xweştir dayê. Te ji her dika xweştir dayê. Salê 79 da ji min re stro ew dengî gende 20 ne 20 ew kilama ji min re dayê û xezala Swêrekê dayê. 1979. Dibe xelî hîvana tixenî lo bavo mewal. Ew îşê wê em te dexwe nokin çi hez dike kerem ke hîvana tu çi hez dike em guhdarî te bikin. Misk el-Xitam bila Ivana Viyana stranê Seydayê Nemer bistirin stranê Mamosta Edon dibirîn Efrîn hat û evo dawiya besê me ye. Xwe bikin qîzî min dê. Û ez ji we re yekê çê dikim ez ji we re yekê çê dikim Ivana û Viyana yekê bi hev re bistirin navê xwe A B C Ç. A B C Ç hevna çi ne zimanê kurdî ne tîpi di kurdî ne û min li hev wanî bi rengekî min hîn meqteek çêkirî ez ê ser temam bikim. Kerem kin. Efrîn hat û xwe me xweş e Heriyê sor û qal û qirş e Efrîn hat û xwe me xweş e Heriyê sor û qal û qirş e Xeber hatî ji yara min da Dibin yara te nexweş e Xeber hatî ji yara min da Dibin yara te nexweş e Yarê ez ê xwe te girim Ger ez nemirim sax bimînim Yarê ez ê xwe te girim Ger ez nemirim sax bimînim Noblete ker gula salê Ez bilbilim dilberînem Noblete ker gula salê Ez bilbilim dilberînem Çavê spas. Saeta xweş. Gelek spas. Saeta we jî xweş, ez spasiya we dikim. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de û xirbê ji we re rojvanê hêja Viyana, Îvana û û mamoste Selah saeta we xweş bimînin di nav xêr û xweşiyê de û xirbê. Gelek spas we dikim. Ez ê xotira xwe ji we bixwazim û her kes bi me re bûye tim çavê we giyo. Spas. Çavê we ji we re. Ma seleme. Rojvan, rojvan, ez tim çavê te qurban. Xwedê Xwedê yanî pêşerojekî tu hunermendekî dahatû bê û tu bi ser kevî înşallah. Tu rehet dibî spasî te dikim. Sax sax be. Bi xatirê we. Bi xatirê we. Bavê rojvan jî hez dikir, hez dikir ku hew jî bi me re noka hebal kêlekê rojvan û kemîrê xwe vekirina lê mixabin li Cizîrê ye, rojvan li Efrînê bavê hîn li Cizîrê ye. Em penober in mamoste em her yek li derekî ne. Saetê te xweş rojvan ê te û ê xakê te jî ji te re el defkê xist bijî ji we re û xirbê hebîbî. Dikanê dakeve ez ê heftê tê saet niha em kê dîsa vekin ez ê bi te re deng kim em kê çi bikin. Tamam qurban. Tamam. Tamam. Bay bay. Bay. Buga dêm tebeqê jinê pir ji dûne û ji rê tebeqê dû midayê nikonî pê bistir pir bilind bû xêr tebeqê ji la de didayê ji mî de didayê wela yani zimir û Xulaqê min li me virra dike yek car. Em mezin bû min ji wê yanî. Te got çi? Mamoste Hesen na çi bikin? Nenî Oşiyore min û nenî o teqrîben du êlo. Min tebeqê ji no jî gî ê qiçko ji du ê ji no. Yê xêr tebeqe nikonî Tebeqê bon tolî yanî ba zanim. distira ê qîzko mî mî distira pê mî qîz qîzik mî distira yê. Yanî zanim xêr tebeqe ne yanî zanim. Tebeqe do distira. Heba pir tiştekî ma ma mamoste min li zanî Tamam tamam. Xwe tiştî zanî. Yani seke pir gene di cino de dengî xwe zêde va va dibriqin xweş dibin. Yani jî hene qerarê gendu tune ne hene hene cewab xweş e qerar hene qerar xweş e cewab tune ne. Ê mamoste evina ne muder ne muder bin evina mewhîba ke di mal de ji xwe re elimîne. Tecrîbek zêd ye, te ders nebirine, te te tedrîb nekirine. Dîsa gor ew rind e. He li xwe mişkile milletê me li xwe rahat nabin rahat nabin. Nuka her kûrî ya seke. La xizmetçiyên din re zanê nota bixwînin. La Kûriya yekî min re deng kir ji ber ewelkî min e. Wallah lazim Kûriya. Divê ew nûr got gul vira vira got yekî nota nizanibê û musîqa nizanibê û nizanî merliqê bike dibê nemeriye ew tiştî nizanî nezane. Wallah. İja me xwe rahat nabin xwe rahat nabin xwe xwe rahat nakin. Neku gerek van xwedanit vano evna hazir bikirano Istozin xwe bidîno botin û zonin ino her tişto yonê ne mesxere tê tine ne niko ez vî umrî Hesen vî umrî Tilef Mahmûd bû Şehîwan bû mesela amotin maqûl wekî divê em tiştekî xweş dernexînin ha بس şansê me warim da Xwedê wekî divê em rast hatin vî tolî tam bihesibin Xwedê ji te razî bê pir saet xweş ez Spasê te gelek gelekî dikim mamoste hîn her kî çû çavê min de mezin bûrûm. Sabi sabi mamoste. Tiştên ji te bîstin ji tiştên ji te bîstin yanî kes nikonê wa bike. Ne me re doğru denkî. Aferin. Te sabi mamoste. İnşallah em ê berdewam kin. Belê. Ez jî mamoste Usame çi li cem te heye tu jî dixwazî bêje bêje. Xwedê tişt ne me deng kir em ê Em ê rû nava hevdo, em ê qanûn xwe tedîl bikin. Bi nirînek nû, bi bi şêweyekî nû em ê dakevin meydanê. Em naxwazin kesî bêşînin, em naxwazin kesî bizilmînin. Dixwazin heqa heq bikin, em dixwazin dengekî xweşik derxin ji milet re. Bila ev dengo bila bibe rêberek nav milet de, bila bibe ronahiyek. Ez naxwazim bi seraha yanî Îro tiştên çêbûn me rind fehm kir mesele çi ye. Em jî me teweqa nekiribû me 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 tiştek gotibû tiştek din çêbû. Erê wellahî Ew jî li tedî gor wellahî waqe. Kesî lome ji me kirinî jî kesî lome ji me kirinî. Gotî hûn ne li gor qanûn in ne li gor kes in. Ez bawer im ti carî huner huner bi qanûn nemaye. Şebeke te çû? Şebeke te çû bîn û got. Te got kesit got gotina qanûn û paşê şebeke çû. Min got huner ti carî li ser qanûnê namaşe. Huner divêk azad be. Huner divêk açiq be. Huner rêkê hunerê açiq e. Huner azad e, tiştekî azad e. Wextê ne azad be, huner pêş nakeve. Neka me qanûn danî, bes lê tiştek din derket, em ê qanûnî xwe tedîl bikin, em ê li ser mijareke din bişixulin. Tamam? Tamam. Bes îro îcmalen, îro îcmalen xweş bû. Erê. Li toliyê ez ji tiştê dixwazim bin binirim birono. Manê ku kes nebe em bêjin du deng wek hev anîn em berev ya deng quwet yek nizim anî balê xwe pê dinin. Wela qanûnê me medrûs bû bes ez heta wereq bi me re lîst. Me kirin li sindoqê û me li hev xist û me ji nav di du le'le teyîn kişand seke gul şansê ne. Kobanî û Ferzend hatin hember hev di wek hev. Wanî di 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 wek hev dihatin hember hev. Tim wek hev dihatin hember hev. Ferqek niyo basît. Bes Okey gulê Hesen. Tiştek heye tu bikî. Eko keke bi birê Luqman, birê Luqman şaş fehm meke ji min. Tu cî rêz û îhtîramê û min te şaş fehm nekir heqî te heye. Heqî te sedî sed heye. Bes tiştên me re çêbû em nikanin em ê nirînek neçêkin. Birê Hesen tiştek heye. Ez dibêm berî birnameyê gitikê didê didê li hember ev derxî. Berî birnameyê besekî veke manê Hevna kom bibin, mutesabiqîn kom bibin di wê besê de, berê bi rokê, hilpijêre pêş de bê filan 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 saetê. Pêş de bê. Xelas. Em ê hazir bikin. Di besê Em ê de pê wextê derkin. van dikî No no yek fî endî li cem min mamoste Usame Timî wextê min bername çêkirî xutta elif xutta be jî heye zanê. Ez ê vegerim xutta be. Em ê bi hev re deng ez ji te re hewl dim ez kê çi bikim. Ez ê û hûn ê pê qenaet bin tu jî mamoste Amir jî hûn ê rind pê qenaet bin. Çimkî min we hesaba nekiribû ev tar min zoniyekê ano bê lê min hesab kiribû di derno de bifeşkilim ez salik ne bi ser bername şixulim mamoste wellahî salik. Nerî salik bû welleh. Fe min tim digot ez cino de feşkilîm ez ê vegerim ê di duyê. Fe ez ê sibe de ji wan re ê di duyê xeber ne nixwazim li vir xeber dim. Îhtîmalek pir mezin e ez sozê nadim kesî xasirî heta nixwe bi me re tune bê. Em vano tekrar vegerin. Îhtîmalek mezin heye manê ku kes nezilime. Em tekrar vanê ada kin. Bravo. Her bijî. Erê mamoste tê me re pir kêf xweş bibê qonaxê sî û çorê yekê pir xweş bibê tê kêf xweş bibê. Na na hîro hîro pir xweş bû hîro pir mekin bû. Hînî Sî û çorê nî jê ro xweştir bibê. Îro tiştin din derketin meydanê, tu nizanî çi bû. Îro me tiştin dîbû, îro tiştin din çêbû. Qem hebe erê wellahî. Û hîn û hînêke mufacea çêbin. Yalla. Keke Hesen xatirê xwe bixwaze. Em Tamam. Spasiya we gişt kod kim mamoste Amir hatêm çavê te tu bi vî emrî hetana ku bi me re yî ji bo dengekî xweş wellahî turfa leke el-qubbaa hezor corî mamoste Usame te dengiyê didîm te xwe gişt min turfa leke el-qubbaa û silav û rêz ji we re heta cî hûn lê bernamec bi xwedê ne ji we bê tune ye û ne ji bo kes nî ku bi me re heta niha ma nû sêr dikin yekî niha ku ez miş kir ene meakum min sea tis'a lihed el-an ma tlaat min el-tawil Heva dêlê ku ez mekim bibim piştê min mekim bibe û ez ber xwe bidim di bernamej de. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de silav û rêz ji her kesekî bi me re li me sêr kirî. Emerek min mezûfek ji min dixwazim bi xwedê ez nikarim mustehîl ezif bikim. Naka cem e tikê bêrî em ji Elmanyê bixew me ji Elmanyê bixewtînin. Carek din. Te bername Pîşê me hene. zengîn û rengîn bû wella. Xweş bû. Rol pîşê me hene. Sibe de sibe de hîne ez darim edê tînim edê min jî tune bî ez edê tînim. Hînê sekin tişkî îhtîrafî em ê çêkin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Mîvan jî hene, mîvan jî hene. Mîvan jî hene. Diyûf Şeref ki jî werin hîn Hesen Mufeca heye. Hiştine hîn ewel nedoyî. Taban, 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 taban. Yani ew bes ne müşterekin, bes çi müfeceatin tê bibê kîj ku Erê. xwe iştirak bikiro. Hebib superstar. No, no, ez dibînim, ez dibînim kesinî, kesinî, ez bi nov nokim, mîsal, govdînî özmîş kirî ehle bernamec û hew bi xwe mijara li ser xwe sözî kiribî, were dengê te xweş e, bi me re iştirak e, got temam, kî ça gerek e, min got tê fî çi gerek e, min got tê fîdyokê çêke bişîne, Hîn heta nika li ser xwest li min rid nekirî, nika jî hatî dibe ehle bernamec ez zanim dixwazê tê de mewcûd bo. Neyse ji dest te çû heta merhelê di duyê. Tu xwe nas dike û ne bes tu çendekî din jî hene. Bînin di xêr û xweşiyê de bay bay. Bay bay. Mamoste Amer tu bimî xêr xweşiyê de Xwedê te ji me re bêne. Em bi mezinê xwe mezin dibin. Sabê te îro vehesandim Xwedê Rebî alemî ji te razî be erê wala. Min çiqa xem xwaribû min çiqa gorî min pir sivik kir îro aferin erê wellahî. Ez di sê ciya de ez hatim guvaştin ez nizanim me kê bê min çêkirine min gul xwend lo ez oxirî min sikinî. Ma ne qolo ye mesele ne qolo ye. Na na ne qole mesûle pir mezin e mamoste. Balo oxir be qurban silav û rêz. Şev xweş ji we gîra seta we xweş. Seta we jî xweş oxir be. Sağ ol. Tehiyatî.